Ttɛawaden deg zzman i wacu nettidir akka tura, deg yiwet n tmurt yecban tamurt-nneɣ, deg lixṣaṣ n ttawilat-agi n lxedma akked tudert n ddunit, tella yiwet n twacult d tameqqrant, tlata waytmaten zewjen s lxalat-nsen akked warraw-nsen, ttidiren merra deg yiwen uxxam, tetten deg yiwet n teccuyt. Dɣa imi ur sɛin ara amkan n lxedma ifazen, d ixeddamen kan akka n wass n tmurt, ama deg lebni, ama deg tfellaḥt, ttemɛawanen wagar-asen ɣef tleqqint n weɣrum. Almi d yiwen wass, qqimen tlata waytmaten-agi deg uxxam, nnejmaɛen, ttmeslayen amek ara kemmlen tikli. Ufan teččan-d tarract, tamɛict ɣlayet, tacerrit n tmurt ur tɛan ara, axeddim-nsen ur d-ittban ara. Nnan-as ma nkemmel akka-ya, atan ur tt-nettsellik ara. Nnan-as tifrat ur telli, siwa ma yella yiwen zzig-neɣ iffeɣ ad ixdem deg lɣerba. D aya kan i d ttawil. Iɛjeb-asen ṛṛay-ayini, ufan d tidet, win ara ixedmen aseggas kan deg lɣerba, axir ma yexdem 20 iseggasen deg tmurt neɣ ugar. Ihi alemmas-nni d umeẓyan-nni nnan-as i gma-tsen ameqqran, ilaq d kečč ara yeffɣen, nekkni ad neqqim dayi, ad neqqel i lmendad n wexxam. Inṭeq umeqqran-nni yerra-yasen-d, inna-yasen ala ay aytma. D nekk i d ameqqran fell-awen, i ijerrben, i yessnen amek ara dduɣ i wexxam. Yerna ma yella d wi yellan ama deg uxxam neɣ deg twacult tameqqrant d lxir neɣ d ccer, d nekk i icebḥen ad t-qableɣ. Nnan-as i ulemmas-nni, winna daɣen yegguma, yugi. Iqqim-d umeẓyan-nni imir, d netta akk ay d lɛali zzig-sen, d aḥnin, deg wul-is lxir, yettqadar, yettsetḥi, iɛella-asen leqder i waytma-s iqbel. Inna-yasen ulac aɣilif, ad ruḥeɣ nekki. D acu kan, ad ken-weṣṣiɣ ɣef tmeṭṭut-iw akked warraw-iw s lxir. Nnan-as ruḥ a gma-tneɣ, ttkel, ili-k di laman u ṭṭman. At wexxam-ik ad nḥudd fell-asen am tiṭ-nneɣ. Tameṭṭut-ik d weltma-tneɣ, arraw-ik d arraw-nneɣ. Msefhamen imir yewweḍ ɣer tmurt i yextar, ticki d ayen yufa lxedma, ad sen-d-ittceyyiɛ idrimen akk i d-ittxelliṣ, siwa ma yella yeǧǧa kra kan akka i tudert-is dinna. Ayen ara d-iceyyeɛ akken imir ad ibṭu d sin imuren. Yiwen umur ad t-bṭun f tlata did-sen, d ayen ara ččen, d ayen ara ṣerfen nutni d dderya-nsen, ma d amur nnaṭnin ad t-rren f rrif, f ddemma usenfar neɣ lpruj ara xedmen ɣer zdat lwaḥi. Lemmi d ayen msefhamen akkit ncerrahen, azekka-ya ṣṣbeḥ tafejrit, ikker-d gma-tsen-aya ameẓyan, iddem tabalizt-is, iṭṭef abrid-is ɣer lɣerba, mbeɛd mi isellem f at wexxam-is akked warraw-is, ibeqqa sslam daɣen d waytma-s i sin, ḍefren-t-id ddan did-s lemmi yerkeb deg uṭaksi. Ihi, lemmi yewweḍ ɣer lɣerba, ɣer tmurt n lxir d lxedma, ittwekkel ɣef Ṛebbi, yessutur f uxeddim. Akken i yeẓra iman-is, ur yesɛi ara diplôme la lmiti, iɛedda yeffeɣ berra i temdint, imi qqaren la campagne, yebɣa ad iqdec deg tfellaḥt, d tin i yessen. Xersum ur tezzi ara ssmana, yufa lxedma ɣer yiwen upatrun, ad s-iṭwi neɣ ad s-ikes lmal, yesɛa axerfi neɣ aɣenmi akked ubeqri. Dɣa deg tazwara lxedma-yi tettbin-as-d tewɛer, idemmir iman-is s lkuraj kan. Leqdic-is seg ucerruq n yiṭij alma yeɣli, lameɛna iṣber-as, kra d nnif, kra d lḥif, lemmi yuɣ tanumi. Ixdem lemmi d-iddem tacehṛit-is tamezwarut, ifka-as-d 1500 neɣ 1500 euro. Win ameskin iɛawed anda ara issers lferḥ-is. Yuzzel issawel-asen i wayetma-s deg tilifu, isɛelm-ihen belli yufa lxedma, iddem-d lexlaṣ-is amenzu, irni-as ameṣruf nnaṭnin n tudert-is sɣur upatrun-nni. Widak daɣen ferḥen, tteddun ttweṣṣin deg-s, nnan-as ɣer-k ur ɣ-tent-id-tceyyiɛeḍ ara d ikemmaliyen. Yuɣ-asen awal, iceyyeɛ-asen tacehṛit i d-yeddem s lekmal-is ɣer tmurt, s taḍsa n ccraḥa, acemma ur yelli deg wul-is. Ikemmel-itt imir akken d ameksa, aggur wis sin daɣen, iddem tacehṛit-is d takemmalit, iceyyeɛ-asen-tt i wayetma-s. Aggur wis tlata daɣen kifkif, iddem tacehṛit-is ur d-issenqes ara deg-s ula azal ara d-yaɣ aceṭṭiḍ i yiman-is, iceyyeɛ-asen-tt-id d takemmalit i wayetma-s. Apatrun-is mi yeẓra akkenni, iqqim yewhem zzi-s. Iɛedda isteqsa-t. Nni-as amek akka tettceyyiɛeḍ tacehṛit-ik d takemmalit i wayetma-k, ur tettaǧǧaḍ ara akka kra umeṣruf i yiman-ik? Aqeddac-nni yellan ɣur uqbel-ik, mačči akka i ixeddem. Imi ara s-d-fkeɣ tacehṛit-is, kra ad t-iceyyeɛ i yimawlan-is ɣer tmurt, ittaǧǧa-d kra i yiman-is, ma icihwa-d akka kra ad t-yečč, neɣ kra uceṭṭiḍ ad t-id-yaɣ ad t-iles. Irra-yas-d. Inna-yas semmeḥ-iyi a mesyu, mačči kifkif nekk d uxeddam-ik amezwaru. La ur-d-msefhameɣ nekk d sin wayetma, deg tlata did-neɣ ad nexdem yiwen usenfar neɣ lpruji ɣer zdat lwaḥi, asenfar-ayi yeḥwaǧ idrimen, rnu-yas ameṣruf n temɛict deg tlata twaculin-nneɣ. U nekk lḥemdulillah akken lliɣ taswiɛt-ayi qenɛeɣ, ladɣa ula d imeččiyen d nnbat-iw ɣer ɣur-k, ur ḥwaǧeɣ ara ad ṣerrfeɣ ayen nnaṭnin zzyada. Iɛawed iseqsa-t-id upatrun-nni. Nni-as umbeɛd tumneḍ ayetma-k ay ur k-xeddɛen ara? Irra-yas-d. Nni-as a mesyu umneɣ-ten, ttekleɣ fell-asen. D ayetma deg baba u yemma i llan, d lmuḥal ay xedɛen. Nni-as upatrun-nni xersum nekk atan nniɣ-ak-d ḍebber aqerruy-ik, ssarameɣ ad idewwem Rebbi tagmat gar-awen. Aruḥ, ɛeddan wussan, apatrun-nni issewseɛ deg lfirma-ines, irna yuɣ-d aṭas xilla n yixfawen ubeqri d uɣelmi, alḥaṣun lkuri-ines yuɣal yettkemkum d lmal. Lameɛna yessewhem-it uxeddam-ayen-ines daɣen. D lmuḥal icetka-yas-d tzad fell-as lxedma neɣ issuter-as-d zzyada n lexlaṣ. Ikemmel kan akken i ixeddem deg tazwara, ur ittbeṭṭil, ur iɛeddez, ur istehzay deg lxedma-s. D acu kan tikkelt-ayi mi d-iwweḍ lawan n lexlaṣ-is, ifka-yas-d 1200 kan, issenqes-as 300 euro. Iruja, iruja ad ifqeɛ neɣ ad izɛef fell-as, ad d-icetki, ur d-icetka ara. Iṭṭef-ihen kan issusem, ur d-inni awal. I ifeqɛen d ayetma-s mi hen-isseɛlem deg tilifu. Mi s-nnin isenqes i umɛellem-iw 300 uru ur t-uminen ara. Nnan-as akken nemsefham, i d aɣ-ttmal akka k-yehwa, atan ad k-t-nessenqes deg umur n tmeṭṭut-ik d warraw-ik kečči. Irwa-yasen tagallit akken ur iḥwit ad hen-d-issefhem, ad hen-d-iqenneɛ, gguman ad t-amnen. Inna-yasen nekk ay ayetma ayen i d-ixelleṣ ad wen-tt-id-fkeɣ, ma lukreɣ kra Rebbi iɛlem iwala. Xersum ad d-nejmeɛ idrimen usenfar ara nexdem ɣer zdat. Ssin akkin amnet-iyi neɣ ur yettamnet ara akken i ken-yehwa. Ɛeddan kra wussan kan akka-yi, issawel-as i tmeṭṭut-is deg tilifu. Isseqsa-tt amek ttilin, amek ttilin warraw-is, ayetma-s ma la jemmɛen idrimen i sen-d-ittceyyiɛ i lpruji-nni, ma la ttaken-as-d i nettat d warraw-is amur-nsen n yidrimen. Tameṭṭut-nni teggull, tenna-yas: "Wellah ay argaz, deg wasmi teffɣeḍ deg uxxam-ik ur ṭṭifeɣ duru-inek deg ufus-iw. Ur d-ttgallaɣ ara ɣef wayen i ɣ-d-qeṭṭun d tamɛict d lmakla, d aya. Ma d nuhni, ṛwan asberṭeɛ deg idrimen-ik. Ttaɣen-ten-id d ddhubat d teḥluqin i lxalat-nsen, d irellacen d turart i warraw-nsen. Ma d nekk d warraw-iw neqqim neṭṭalay, wekkleɣ-asen Rebbi." Isla urgaz-is i lehdur-ayi kan, iḥuss am win i t-id-iwten s ujenwi ɣer tlemmast n wul. Iqerṭ tameslayt deg tilifu, isserxa yeḥzen. D lmuḥal inwa ad s-tas tiyita ɣer deffir akka sɣur wayetma-s. Aziɣ nniqsan-nni d-yusan deg ccarit-is d ssebba kan i s-tt-id-ufan. Uma deg tazwara i s-kksen amur-is i tmeṭṭut-is d warraw-is netta ur iɛlim ara, d ayen i t-ijerḥen. I kra kan akka, ata yettqellib fell-as upatṛun-is, lemmi t-id-yufa ddaw ttejra, iqqim iman-is itettru. Isteqsa-t-id, nni-as: "D acu i k-yuɣen a yemma, d acu i k-d-isettrun akka? Yella kra i k-isfeqɛen deg tama-inu?" Win ameskin isfeḍ imeṭṭi, yerra-yas-d. Nni-as: "Xaṭi a mesyu, kra ur yelli. Mmektaɣ-d kan tamurt, cedhaɣ at wexxam-iw d warraw-iw, usan-iyi-d imeṭṭawen." Ihi deg teswiɛt-nni, tuɣ issaweḍ aseggas d uzgen deg mi iruḥ ɣer din ɣer lɣerba. Ixeddem kan ilehheḍ s nniya, ayen i d-ixdem ad sen-t-id-iceyyeɛ i wayetma-s, issaram ad issiweḍ azal n lpruji ad t-id-yaf iheyya. Leɛca-nni ur s-d-yusi ara yiṭas, kecment-as-d akk ɣer uqerruy-is. Agnezgum d iɣeblan iɛudd ad iṭṭerṭeq wul-is, afeqqiɛ d aberkan iban-d ɣef wudem-is. Akken kan i d-ikker ṣṣbeḥ n yiṭes, iruḥ srid iwet-as deg tewwurt i upatṛun-is. Mi yekcem, inna-yas: "A mesyu, tura d lawan ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw. Meqqar ruḥ ṭebber-d aqeddac ara k-ixedmen lkuri-inek ad itthella deg lmal-ik." Irra-yas-d upatṛun-is, inna-yas: "Ulac fell-as. D acu kan ma ulac aɣilif, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu i k-id-mmaren akka tɛezmeḍ-d ad tuɣaleḍ ɣer tmurt-ik yar iḍ d wass?" Yerra-yas-d s leḥzen, lehdur ttbaddiden-as deg taɣect qbel ad d-ffɣen, bɣan ad t-id-ɣelben imeṭṭawen. Nni-as: "D acu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ a mesyu? Ad k-d-iniɣ d ayetma i yi-ixedɛen, lɛahd ɣef wacu i nemsefham ɣedren. Acḥal ayagi mi lliɣ da ɣur-k nekk d ahember, a ziɣ nuni deg idrimen-iw sberṭiɛen. Ččan amur-iw d umur n tmeṭṭut-iw d warraw-iw zzit-sen lewɛen. Aql-in aseggas d uzgen tura dayi ɣur-k. Ayetma ur yeɛlen ara anezgum belli ttneɛtabeɣ. Ur ḥṣin ara belli ǧǧiɣ arraw-iw deg lɣerba i lliɣ. Ur ẓrin ara belli rɣiɣ qcelfeɣ i yiṭij. Ur ẓrin ara belli ttcuḥḥuɣ ɣef iman-iw, ttluseɣ iceṭṭiḍen iqdimen, iberdeqen iqerṣen, wala ad d-aɣeɣ lqecc ajdid acebḥan. Ṣebreɣ akk i wakka-yi bac ad neɛlef afus deg ufus, ad nemɛawan, ad d-nerr targit-nneɣ d tidet, i wakken ara nessiweḍ ad d-nessali lpruji-nneɣ, ad nɛic tamɛict yelhan, ad nečč talqimt tazedyant akk lwaḥid ddaw yiwen n ssqef. Nuni ziɣ deffir uɛrur-iw msefhamen ad yeɣzen amdun. Ččan-iyi idrimen-iw, ččan-iyi tidi-inu d lḥeqq n warraw-iw, rran-d timedlin f usirem-iw. Ṣaḥa, ṣaḥa deg-sen, leɛtab-iw akk yewwi-t yeɣẓer." Apatṛun-is mi d-isla akk i lehdur-ayini, iɣaḍ-it, igzem tasa-s. Nni-as: "Ur ḥṣiɣ ara ad afeɣ axeddam i k-icban deg tidet, deg laman, deg tterbeyya d lmeɛna akked tirrugza. D ayen i ǧǧan i k-ttamneɣ, laxaṭer ul-ik yeṣfa, ur tesɛiḍ ara tiḥilat. Lameɛna semmeḥ-iyi ad k-d-iniɣ ɣef yiwet n taluft ffreɣ-tt fell-ak deg wasmi i teḥkiḍ akken ɣef ayetma-k d lpruji tenwim ad txedmem lwaḥi." Inna-yas urgaz-ayi: "D acu-t a mesyu? Ini-d." Irra-yas-d upatṛun-nni. Nni-as: "Lhar deg wasmi i teḥkiḍ ɣef ayetma-k, walaɣ-k tumneḍ-ten belli ɣer zdat ad txedmem lpruji lwaḥi, nni-as nekk ikcem-iyi ccek belli ad d-yas wass kan ad k-xedɛen. Deg imir nekk ɛezmeɣ-d ad k-fkeɣ afus n lemɛawna, ad iliɣ ɣer tayet-ik mebla ma tɛelmeḍ." Nni-as: "Tecfiḍ ɣef ixfawen-nni n lmal i d-rniɣ uɣeɣ-ten-d zzyada?" Nni-as: "Cfiɣ." Nni-as: "Ihi daɣ ad k-d-iniɣ tidet. Ixfawen-nni mačči d agla-w, mačči d lbiɛ i hen-d-uɣeɣ. Ixfawen-nni n lǧar-iw, iɛzem-d ad iffeɣ ad isafer, issuter-iyi-d ad ten-d-iǧǧ i nekki, ad hen-rnuɣ lmal-iw ad ttidiren akk lwaḥi, ad yi-d-ittxelliṣ fell-asen 2000 uru i ccher, deg sya ar d-yuɣal." Nni-as: "Kečč imi k-ẓriɣ ur ttcetkaḍ ara, ur tessutreḍ ara zzyada deg tcehrit-ik, griɣ deg lbal-iw imir ad k-ten-jemɛeɣ, alamma d aseggas ara tɛezmeḍ ad tuɣaleḍ ɣer tmurt-ik, ɣer uxxam-ik, ad k-ten-d-fkeɣ akk imir f tikkelt. Ma la d ayetma-k-nni tumneḍ akken tettceyyiɛeḍ-asen tacehrit-ik d takemmalit, bɣiɣ ad hen-testiɣ, ad hen-jerrbeɣ, ma la d tidet sɛan nniya yeṣfan neɣ ttprufitin kan zzig. Ɛeddaɣ sneqseɣ-ak deg tcehrit-ik 300 uru neɣ 300 uru bac ad ẓreɣ amek ara xedmen, ma la k-amnen, ma la ṭṭfen deg wawal-nsen. Nekk tuɣ ladɣa selleɣ-awen-d akk i tmeslayt-nwen deg tilifu, kra yellan f umeẓẓuɣ-iw. Ɣef akka iban-d a ziɣ ayen cukkeɣ deg wayetma-k ur ɣliṭeɣ ara. Tban-d tidet, a ziɣ d ixeddaɛen, d iɣeddaren, ulac laman deg-sen." Imir, imir argaz-nni ilemẓi meskin, yeṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Yufa apatṛun-ayi-ines ɣas akken d aberrani, lameɛna d netta i yesɛan ṛṛeḥma d leḥna ɣur-s kter n wayetma-s. Ikker imir upatṛun-nni, iddem-d ipakiyen n yidrimen d lexlaṣ n lechur-nni akk i s-ijmeɛ akkenni, ifka-yas-ten-d, inna-yas: "Ahnaya." Irni iddem-d apaki nniḍen n yidrimen, inna-yas: "Ma d wiyi, d lexlaṣ n 5 tcehṛiyin akka ɣer zdat, ad k-ten-ssezwreɣ i wakken ara k-ten-d-fkeɣ d les vacances, ad ten-tesɛeddiḍ gar wexxam-ik d warraw-ik deg tmurt-ik, mi ara testeɛfuḍ ad tekkseḍ lxiq, tuɣaleḍ-d imir ad tkemmleḍ lxedma-inek da ɣur-i. Mačči win i mi d-iwwi Rebbi kan ad s-xedmeɣ akka-yi. Mi k-ẓriɣ d argaz lɛali, teṣfa nniya-k, tesɛiḍ lxir deg wul-ik, testahleḍ annect-ayi." Iṭall akka ɛla leḥsab, yufa ayen i s-d-ifka kter wayen i s-wwin wayetma-s s xilla. Yerr-d ifassen-is imir, iṭṭef-ihen s lferḥ d ameqqran, allen-is ttazzalent d imeṭṭawen. Mbeɛd mi dayen yeqṭeɛ layas, ur inwi ara akk ad teffeɣ akka-yi. Yuɣal-d imir ɣer tmurt-is. Uqbel ad ikcem axxam-nsen, ad iwali tarwa-s d tmeṭṭut-is, irra ssin ssin ɣer l'agence immobilière, lbiru anda ttaɣen znuzan lmelk d lqaɛa akked yexxamen, yuɣ-d axxam i twacult-is iman-is, d awesɛan d acebḥan. Ma d ayetma-s ur hen-iluɛa ara, iɣaḍ-it lḥal nezzeh nezzeh ɣef wayen i s-xedmen i netta akked tmeṭṭut-is d warraw-is. Ihi mi d-isɛedda les vacances-is deg uxxam-is gar warraw-is, ikkes akk lxiq did-sen, mi fukken 5 waguren-nni, yuɣal-d almi d apatṛun-nni ɣer wacu i yexdem akken deg lɣerba ad ikemmel ɣur-s. Dɣa apatṛun-nni yewhem zzi-s mi d-yuɣal, ittɣil-as ixdem akken i s-xedmen imeksawen-nni imezwura. Win imi ara yessizwer lexlaṣ kan akka n tcehṛiyin, ad s-yini: "Ruḥ ad tawiḍ les vacances, ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ, ad tɣermeḍ kan", ad irwel ur d-ittuɣal ara. Inna-yas: "Tura steɛṛfeɣ s yes-k, a ziɣ d argaz n tidet d wawal. Lexlaṣ-nni 5 waguren i k-d-ssezwreɣ akken nniɣ-ak ruḥ awi-d les vacances, mi ara tuɣaleḍ ad tɣermeḍ. Bɣiɣ ad k-jerrbeɣ ma la tuɣaleḍ, neɣ ad takreḍ ad tessiḥelleḍ ur tettuɣaleḍ ara. Mi seg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ argaz n lkunfyuns i k-icban. Atan ihi 5 waguren ay k-d-ssezwreɣ akka-yin i nwiɣ ad txedmeḍ, tura atan fkiɣ-ak-ten d lmeɛṭa, ssmaḥ." Ihi akka ay atmaten, aya ma yaf ayen ixdem yiwen ad t-yaf. Ddu kan ay amdan s nniya, ur ttaggad ara. Ajdar yerɣan. Ttɛawaden zik-nni i kra iṣeyyaḍen rekben taflukt ad d-ṣeyyden lḥut deg lebḥer. Lammi wwḍen ɣer tlemmast n lebḥer, sbeɛden xilla ɣef teftist neɣ ɣef la plage. Tebda tettenqlab tegnewt, yettenhewwal lebḥer, rreɛd, lberq, lemwaji annect idurar ttalint ṭṭarent, ageffur yekkat s uzayaḍ, aḍu yerwa celyeḍ, deg lexber lammi teṭṭerḍeq ssiɛqa deg tlemmast n teflukt-nni. Tebṭi imir d tiqeclalin, iṣeyyaḍen-nni merra mmuten. Anagar i yemneɛ yiwen deg-sen, imi yekbubec neɣ ickenṭeḍ deg yiwet n telwiḥt d tameqqrant. Dɣa demmiren-tt-id lemwaji kra, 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 lammi t-id-issusef lebḥer, ur d-iwwi ara s lexber, lammi d-yuki neɣ i d-idkul, yufa-d iman-is ɣer rrif n yiwet n tegzirt yexlan. Anagar lmal neɣ iɣersiwen i tt-iɛemren, ur tettafeḍ ara din mmi-s n wemdan. Iṭall akka ula akka, yeqqim yedhec. Yufa-d anagar netta i d-igran din iman-is, yeqqim yestewḥec. Iṭṭerḍeq imir s imeṭṭawen, irfed ifassen-is d asawen, ideɛɛu yeqqar-as: "Ya Rebbi sellek-iyi, yak d kečč kan i d amɛiwan." Lemmi iḥuss iqqes-it-id laẓ, yesfeḍ allen-is, ikker-d ad issuter d acu ara yerr deg imi-s. Iṭall akka ula akka, ur yufi ara učči n wemdan iwejden, imi nenna-d tigzirt-nni texla, ur teɛmir ara s imdanen, terra-t tmara isḥucluf akka deg lqaɛa, itekkes-d, itett leḥcic, itett agammu usuki, neɣ tiɛeqqayin-nni n lfakya i d-ittemɣayen deg lexla iman-is. Ikemmel-itt akken kra kra, lammi i d-yuɣal ilmed-d ṣṣyad iɣersiwen n teẓgi, akk t-id-icihwa aksum, itteṣṭad d iwtal, igṭaṭ. Ma d tissit, itess deg iɣeẓrawen, iferren-d aman yeṣfan zeddigen. Akken daɣen i d-iɛelli iman-is ttawil n tmezduɣt, ibna-d yiwen n wejḍar s isɣaren n ttjur, i wakken ara isdar iman-is deg usemmiḍ n yiḍ neɣ deg uzɣal uzal. Ilmed-d uma amek ara issender times s yeblaṭen akked tiwwa. Xersum iṭṭebbir aqerruy-is i wakken ara d-yaf ttawil ad yidir, ad isɛeddi ussan-is akken i d-tusa tegnit. Dɣa iḍfer-itt akken acḥal n wussan d waguren. Armi d yiwen wass, iwwi-d Rebbi yesṭad d agtul. Izla-t, ikkes-as taglimt-is, issard-it, issers-it f tmes i wakken ara t-id-isseknef. Deg teswiɛt-nni mi d-yetteknaf akken, netta yeggar iqudimen, ittruḥ ittuɣal deg syar d-yajed. Isebɛed s kra iqudimen kan akka-yi, iwwi-d Rebbi mala d aḍu i d-ihuzzen neɣ d acu, netta ifeṭṭiwej n tmes-nni ɣer kra n leḥcic aquran zdat-s akked yesɣaren, teṭṭef tmes zzi-s. Ur tɛeṭṭel ara tekka-d akk ddunit lammi teṭṭef deg ujḍar-nni, yeffeɣ-d zi-s ufendadur uḥeǧǧaǧu n tmes annect-ilat iwweḍ ɣer igenni. Win yuta yuta amek ara tt-issens ur izmir ara. Iɛedda issers iman-is, iruja lammi dayen times-nni ulac d acu ara tečč, texsi iman-is. Deg yiwet n teswiɛt ajḍar-nni yuɣal d iɣed d aberkan, iserrex aqerruy-is yesḥanzu, iqqel irfed ifassen-is ittcetki, iqqar-as: "Annaɣ a Rebbi, yak teẓriḍ twalaḍ kra ur t-sɛiɣ, anagar ajḍar-ayi sɛiɣ dduriɣ zi-s atan yerɣa-yi. Iwacu akk iɣeblan-ayi d lmuṣibat-ayi? Iwacu-tt ddunit-ayi deg wacu i d-ggriɣ akka-yi?" Deg teswiɛt-nni mi yella akken yesḥanzu, itettru, ittcetki, akken kan i yerfed asekkud-is ɣer tama n lebḥer, iẓra-d yiwen n lbabur d ameqqran, annect-ilat f lebɛid, zdat-s yiwet n teflukt d tameẓyant, tetteddu-d, tettqerrib-d ɣer tama-ines deg lebḥer. Argaz Ṛebbi isfeḍ imeṭṭawen, incerreḥ-d wudem-is, ifreḥ yiwen lferḥ d aya kan. Deg wasmi d-yers deg tegzirt-nni ur iwala amdan lammi d ass-n. Ineggez-d si umkan-is, ixeyyes-as s tazzla ɣer tama n lebḥer. Ittazzal kan ittɛeyyiḍ: "Aql-i dayi, arwaḥ, arwaḥ, aql-i tedduɣ-d." Armi yewweḍ ɣer teftist rrif n lebḥer, iruja almi d-tewweḍ teflukt-nni tersa-d. Yufa-d ddan deg-s tlata yergazen, s lferḥ d ameqqran yerra ɣur-sen, yemsalam yid-sen, imla-yasen tadyant-is amek teḍra, deg tazwara alma d taggara. Armi ifuk, isteqsi imir imawlan n teflukt-nni. Nni-as: "Anda tetteddum? D acu i ken-d-iwwin? Amek lammi d-tusim ad yi-d-tsellkem?" Yiwen deg-sen irra-yas-d, inna-yas: "Nekkni a gma-tneɣ d ttujjar, nusa-d deg tmurt n Flansiya, netteddu ɣer tmurt n Flansiya. Lammi d-nɛedda ass-ayi, nwala-d f lembeɛid aṭabux n ddexxan d uḥeǧǧaǧu n tmes d ameqqran, nefhem-itt imir belli yella wi iḥeṣlen yeḥwaǧ wara t-id-isellken. Icɛel-d imir aḥeǧǧaǧ-ayi n tmes ameqqran f ddemma i wakken ara d-irr lwelha imsebriden n lebḥer ɣer ɣur-s ad d-asen ad t-sellken. Aql-aɣ tura nusa-d akken tettwaliḍ." Win imir icerreɛ allen-is, iqqim iḥbes uqerruy-is. Nni-as: "Yah!" Nni-as: "Ṣafi lukan ur yerɣ ara wexxam-iw, ur tecɛil ara deg-s tmes, ur d-iffiɣ ara deg-s ddexxan, tilaq ur yi-teẓrim ara, tkemmlem abrid-nwen, ur teɛlim ara s yes-i." Icehhed imir yesteɣfer, indem f wayen i yejhel d wayen i d-issexṣer. Imir kan i d-iwwi s lexbar belli mi ara tcudd kan akter, kra yellan zdat-s isekkeṛ, ilaq ad iṣber, ur yessigwit ara aḥebber, ad s-tt-iǧǧ kan i Ṛebbi ad iṭebber. Ssum uceṭṭiḍ. Ttɛawaden-d akka ɣef zik-nni, yiwen wergaz yella iteddu deg ssuq, lammi yemyager neɣ imlal d yiwet n tmeṭṭut, teddem-d acmux d aqdim f tayet-is, iḥbes-d ɣur-s, isteqsa-tt. Inna-yas: "D acu i teznuzuḍ akka ya tameṭṭut?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Znuzuɣ udi, nekkni deg temnaḍt-nneɣ neqqar-as ddhan." Inna-yas urgaz-nni: "Sken-iyi-d tra ad t-ẓreɣ, wissen ma yeɛjeb-iyi ad aɣeɣ." Tameṭṭut-nni, mi tɛedda tessers acmux-nni deg tayet-is ɣer lqaɛa, teḥkem-d argaz-nni deg lqecc-is, tesṭel-as-d kra n zzlaj-nni ucmux, ladɣa ur s-tettɛemmid ara. Aziɣ argaz-nni d yir amdan, ur tt-iqal ara. Ifqeɛ, izɛef nezzeh nezzeh, ittgalla zzi-s. Nni-as: "Wellah ar txesreḍ, ar txellṣeḍ aceṭṭiḍ-a i lsiɣ akka teswesxeḍ-iyi-t." Tameṭṭut-nni meskint imir tuggad, tenneḥcam, terwa ḥellel zzi-s. Nni-as: "Ttxil-k a yemma, ur s-ttɛemmideɣ ara, suref-iyi, samḥ-iyi, ulac win ur nɣelleḍ." Winna s kul leɛmal i yettɛeyyiḍ, i yettleɛliɛ, akken i s-qqaren: "Ṭṭef-d Ɛli muc ad iqlulli." Inna-yas: "Ssmaḥ ur yelli, ggulleɣ ur m-serrḥeɣ ssya alma txesreḍ-t-id." Lemmi t-teẓra tiṭ deg wawal-is, ibges-d ɣer txessart, tuggad-it, tɛedda testeqsa-t. Nni-as: "Wacḥal ara k-t-id-xesreɣ? Acḥal i yeswa?" Irra-yas-d, inna-yas: "S 1000 idinaren." Adɣa 1000 idinaren deg lweqt-nni d xilla, d lmuḥal, d ayen umi ur tezmir tmeṭṭut-nni. Nni-as: "Wah a yemma, qil-iyi, nekk d tameɣbunt, ansi ara yi-d-ikk 1000 idinaren? Ttxil-k samḥ-iyi, ur yi-ttbehdil ara dagi ssuq gar medden." Ihi akken deg teswiɛt-nni tameṭṭut tettḥellil deg urgaz-nni, argaz-nni yeṭṭef deg wawal-is, ittkezziz deg tuɣmas-is, taswiɛt kan iɛedda-d yiwen urgaz, yettban-d f wudem-is d argaz n nnif d leqder d lḥerma. Imi d-isla akken i leɛyaḍ-nni, ibedd-d zdat-sen, isteqsa tameṭṭut-nni. Nni-as: "D acu i kem-yuɣen a tameṭṭut? D acu i tuḥwaǧeḍ?" Tameṭṭut-nni temla-yas tadyant-is lammi tfuk, argaz-ayi lɛali mi s-d-isla, igra ɣer lǧib-is, iddem-d 1000 idinaren, inna-yas i tmeṭṭut-is: "Atan d nekk ara t-ixellṣen, ruḥ ṭṭef abrid-im tura s axxam-im." Tin imir tefreḥ, tedɛa-yas-d s lxir, teṭṭef abrid-is, tuɣal s axxam-is. Ma d argaz-ayi lɛali, inna-d iddem-d idrimen-nni, iḥesseb-ihen akken gar lɣaci, ifka-yas-ten i urgaz-nni. Win iṭṭef-ihen kan itteddu ad iruḥ. Argaz-ayi lɛali igra afus-is, iṭṭef-it-id deg tayet, inna-yas: "Rju, anida ara truḥeḍ?" Nni-as: "Yak teṭṭfeḍ idrimen uceṭṭiḍ-ayi inek?" Irra-yas-d, inna-yas: "Ṭṭfeɣ-ten." Nni-as: "Ihi kkes-it-id f uɛrur-ik tura, efk-iyi-t-id." Irra-yas-d umesbaṭli-nni. Nni-as: "Iwacu? Amek akka?" Inna-yas urgaz-nni lɛali: "Yak tessutureḍ deg tmeṭṭut-nni ad k-texṣer aceṭṭiḍ-ayi inek. Nekk xellṣeɣ-ak-t-id, tura ad yuɣal d agla-w, mačči d agla-k. Tewwiḍ idrimen ad irn ad iqqim uceṭṭiḍ ɣur-k? Aha, belz iman-ik, kkes-it-id, aha." Win imir iddebdeb, ɛerqent-as. Inna-yas: "Amek? Umbeɛd nekk ad qqimeɣ akken ɛeryan?" Irra-yas-d urgaz-nni lɛali. Inna-yas: "Ur yi-tewqiɛ ara, wa d ccɣel-ik." Irra-yas-d umesbaṭli-nni. Nni-as: "Imal ur k-d-fkiɣ ara lqecc-ayen-inu?" Inna-yas urgaz-nni lɛali: "Ma ur tefkiḍ ara lqecc-ik, efk-aɣ-d lexlaṣ-is." Inna-yas umesbaṭli-nni: "Ihi tqesdeḍ ad k-d-rreɣ 1000 idinaren i yi-tefkiḍ?" Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Xaṭi a gma, lqecc-ayi tura yuɣal d agla-w, ad yi-tefkeḍ ayen bɣiɣ, ayen i d-ṭelbeɣ nekki." Inna-yas umesbaṭli-nni: "Iwacu? Yak 1000 idinaren i yi-tefkiḍ tura?" Irra-yas-d urgaz-nni lɛali, inna-yas: "Imir 1000 idinaren, tura tbeddel ssuma-s, ḥwaǧeɣ ad yi-tt-id-txellṣeḍ s 2000." Inna-yas umesbaṭli-nni: "Bezzaf 2000 idinaren a winat, ansi ara k-ten-d-awiɣ? Ur sɛiɣ ara." Inna-yas urgaz-nni lɛali: "Ṭebber aqerruy-ik, ad yi-tefkeḍ ihi aceṭṭiḍ-iw." Amesbaṭli-nni imir yugad, ibda yettergigi. Inna-yas: "Tebɣiḍ ad yi-tbehdleḍ gar lɣaci?" Irra-yas-d urgaz-nni lɛali. Inna-yas: "Ad k-behdleɣ swaswa akken i tebɣiḍ ad tbehdleḍ tameṭṭut-nni n zgelli." Yerra-yas-d umesbaṭli-nni, nni-as: "Ur tesɛiḍ ara lḥeqq, wayi d lbaṭel." Yerra-yas-d urgaz-nni lɛali, nni-as: "Tura i tessneḍ lbaṭel a yiwen umesbaṭli, zgelli-nni i s-txedmeḍ i tmeṭṭut-nni mačči d lbaṭel?" Amesbaṭli-nni imir inneḥcam, imir i d-iwwi s lexber d acu i yexdem. Iqenner-it imir lammi s-ten-d-iḥseb 2000 idinaren swaswa. Isseḥḍer imir irgazen, nni-as: "Cehdet ay aytma belli idrimen ay d-ifka akka d lḥeqq n tmeṭṭut-nni f acu i yexdem akken lbaṭel, ibehdel-itt." Amesbaṭli-nni imir yenneḥcam, ibra-d i leḥnak-is, iṭṭef abrid-is, iruḥ akken d amerxus, yuɣal d taḍsa gar irgazen. Ihi akka ay aytma, win ibɣan ad ifru lexṣumat, ilaq ad issexdem allaɣ-is, mačči d iɣallen-is. Nessaram a lukan imesbaṭliyen ssexdamen allaɣ-nsen, a lukan akken ttarran iman-nsen deg umkan win ittwaṭelmen, ttḥussun akken i yettḥussu, tilaq yiwen ur iṭlim wayeḍ. Later lɛali. Nek yiwen wergaz yewwi baba-s d amɣar d ameqqran ɣer ṭṭbib, yesɛa rendez-vous. Lemmi d-ffɣen, tteddun ad rekben deg tkerrust ad d-uɣalen s axxam, amɣar-nni yesraḥ-d rriḥa n lmakla teffeɣ-d deg rrisṭuru yellan zdat ṭṭbib-nni. Meskin iṭmeɛ-d, inna-yas: "A mmi ttxil-k, lluẓeɣ." Inna-yas mmi-s-nni: "Irbeḥ a baba." Iɛedda yewwi-t ɣer yiwet n rrisṭuru iɣlayen isɛan lmakla n lɛali, ixelleṣ-as lfaṭur dinna. Dɣa mi itett akken umɣar-ayi-nni meskin d ameqqran, ttergigin ifassen-is, iszuzur akk lmakla-nni f lqecc-is. Iɛedda mmi-s-nni, ira ɣur-s ittɛawan-it, iggar-as tileqqimin ɣer yimi-s. Lammi d ayen ifuk yečča yerwa, izwi-yas akk lqecc-is, isfeḍ-as, iṭṭef-as afus, issard-as-d imi-s d ifassen-is. Irra-t-id imir ɣer umkan-is, isɣam-it, ssin akkin iruḥ ɣer lakis ixelleṣ. Mi ixelleṣ, yuɣal-d ɣer baba-s, iṭṭef-as afus, iwwi-t ɣer tkerrust, iserkeb-it. Dɣa lɣaci-nni yellan deg rrisṭuru-nni merra ṭṭallayen-d ɣur-s, ẓran-t d acu i yexdem. Akken kan i yetteddu ad ikcem ɣer ṭumubil ad irkeb, ata yusa-d ɣur-s yiwen wergaz deg widak iččan dinna deg rrisṭuru-nni, issuden-as aqerruy-is i umɣar-nni, irni issuden-as aqerruy-is i wergaz-ayi. Nni-as: "Ur tettwellheḍ ara ma teǧǧiḍ kra din deg rrisṭuru mi teččim akken kečč d baba-k?" Argaz-ayi yerra ɣer lǧub-is, iṭṭef-ihen s ddican, ittɣil iǧǧa kra dinna, portefeuille neɣ lpurṭabl neɣ ssaɛa. Nni-as: "Ur ǧǧiɣ kra." Yerra-yas-d urgaz-nni d-yusan akken ɣur-s. Nni-as: "Si, si, teǧǧiḍ-d. Akken ma nella din deg rrisṭuru, teǧǧiḍ-aɣ-d later lɛali deg wulawen-nneɣ, deg wallaɣ-nneɣ. Later n tterbiya d lmeɛna d ṭṭaɛa n lwaldin. Ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-d-iǧǧan." Ihi d tiyi d timucuha i wen-d-xtareɣ deg la vidéo n tikkelt-ayini, ssarameɣ ɛejbent-awen. Ur tettut ara kan ad ɣ-tinim ṛṛay-nwen deg les commentaires, akked les j'aime d merci d upartaji d l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna. Win ɣan ṛṛuḥ, s anda ara iṛuḥ? Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ad ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, later-is tura ur d-iban. Illa urgaz yettidir netta akked tmeṭṭut-is deg uxxam ugerbi i d-izgan f rrif n yiwet n taddart. Yiwen wass deg ussan n ccetwa, asemmiḍ alemmiḍ, lehwa neɣ ageffur yekkat-d s xilla mačči cwiṭ, aḍu yetthuzzu-d yettcelliṭ. Tameṭṭut-ayi d urgaz-is msakit ttergigin yenɣa-hen usemmiḍ. Tɛedda tmeṭṭut-nni tesḥucbet-d akka kra n tmeclalin yesɣaren ad tecɛel times deg lkanun ur tufi ara. Tenna-as: "Awah telliḍ ay argaz, tilaq tekkseḍ lɛezzan, ad truḥeḍ ɣer teẓgi neɣ ɣer lɣaba, ad ɣ-d-tawiḍ akka kra n tqeclalin yesɣaren ad nesseḥmu qbel ad d-iɣli yiḍ." Argaz-is ur iggum ara, inna-as: "Irbeḥ, d abrid." Iddem agelzim ɣef tayet-is, ɣer teẓgi yeṭṭef abrid-is. Iteddu, iteddu, lammi yekcem ɣer tlemmast n teẓgi, aḍu d asemmaḍ, ittẓeffir, ittẓebẓub ger icigwan. Iṭṭalay akka ula akka ansi ara s-d-ibin ugerrum neɣ asɣar aquran. Nuba ad iṭṭil ɣer tama tayeffust, nuba ɣer tama tazelmaḍt, nuba ad d-ibren ɣer deffir ad iṭṭil awemmaḍ. Akken akken iṭarren teddun, allen ṭṭalayent, i lexber lammi d-iẓra lǧedra uɛric n tẓurin, izzi-d imtuttel-d i yiwet n ttejra. Icerreɛ allen-is, iqqim yewhem. Aɛric n tẓurin akken s iferran d izegzawen, d iguzan n tẓurin d tifuyanin tteɛlulluqen deg tlemmast n ccetwa. Sebḥanek ay axellaq! Irra afus-is ɣer yiwen ugazu, iqerṭ-it-id, yerra-t deg usir-is, inna-yas: "Wellah alma wwiɣ-t s axxam, sferḥeɣ-d tameṭṭut s yes." Iɛedda imir s temɣawla, iḥewwec-d taqucciḍt yesɣaren, icudd-itt-id s useqqan, yubba-tt-id f uɛrur-is, iɣṣeb-d tiqudimin-is d abrid s axxam. Deg lferḥ-nni, issugget tiyita deg tewwurt s usṭebṭeb. Lammi s-teldi tmeṭṭut-is tawwurt, yuzzel-d ɣer tlemmast n wawnes, issers-d taqucciḍt-nni yesɣaren, iddem-d asir-nni, issken-as-d agazu-nni n tẓurin i yufa. Nni-as: "Wali kan a tameṭṭut d acu i ufiɣ deg teẓgi, agazu n tẓurin iṣeḥḥa yefṣeḥ deg tlemmast n ccetwa." Tameṭṭut-nni drus ur tumin ara. Nni-as: "Amek, amek? Sken-d tura ad t-waliɣ." Mi teṭṭef agazu-nni deg ufus-is tufa d tidet, iḥbes uqerruy-is. Tenna-yas: "Sebḥan Llah ay axellaq, kra yellan fell-as yeshel." Nni-as urgaz-is: "Ihi atan wwiɣ-am-tt-id, ečč-it meqqar ad tesserṭbeḍ imi-m, tuɣ yakan acḥal aya ur d-nenfiq ur d-newwi tiɛeqqayin." Tameṭṭut-is mi tira afus-is tekkes-d taɛeqqayt ad tt-yerr deg imi-s kan, tusa-yas-d tikti. Tenna-yas: "Rju ḥeqqa ay argaz, ur skiddibeɣ ara fell-ak, wellah ar cihwaɣ-tent-id nezzeh, ṭemɛeɣ-tent-id, bɣiɣ ad tent-ččeɣ. Lameɛna d acu i tenniḍ a lukan ad s-tt-nefk d lehdiya neɣ d tareẓẓift i ugellid-nneɣ, i sselṭan? Lehdiya am tagi deg lweqt am wagi ɛzizet nezzeh, ad s-ifk azal, ad k-issaɛli deg ccan. Mebla ccekk ur k-d-ittarra akken ifassen-ik d ilmawen, izmer ad k-d-ifk ddheb d lyaman neɣ kra n yedrimen. Akken teẓriḍ aql-aɣ nenḥaf, acḥal n tɣawsiwin i ɣ-ixuṣṣen. Ad nesɛeddi seg-sen ccetwa-yi neɣ ad ɣ-ddmen umi kan kra wussan." Ixemmem akka cwiṭ, nni-as: "Ih, wellah ar tesɛiḍ lḥeqq, d ṛṛay yelhan." Iddem-it-id, yerra-t deg uṭellaɛ akka d ameẓyan f lqis-is, isburr-as akka kra n lkaɣeḍ ad t-iffer f usekkud n medden, iṭṭef abrid-is imir ɣer ssraya n sselṭan. Lemmi d-iwweḍ ɣer tewwurt n ssraya, yufa-d din iɛessasen, isteqsa-t-id yiwen deg-sen. Nni-as: "Lɛeslama-k a baba, d acu i k-d-iwwin akka? D lehdiya i d-tewwiḍ neɣ tusiḍ-d ad tcetkiḍ?" Irra-yas-d, nni-as: "Alamma ɛziz, mačči d ccikaya, a ɣ-imneɛ Rebbi zzay-s, wwiɣ-d lehdiya i sidi-tneɣ sselṭan." Ɛeddan mcawaren wagar-asen iɛessasen-nni, qqlen serrḥen-as ikcem, armi yewweḍ ɣer wawnes n ssraya. Iqubel-d sselṭan yeqqim f udabu-ines, ḥeḍren-d yid-s walay-is d ineɣlafen-is d iqeddacen-is akked iɛessasen-is. Issawel-d sselṭan, inna-yas: "Lɛeslama-k a gma, d acu i k-d-iwwin akka?" Ibda urgaz-nni imir iḥekku-yas-d. Nni-as: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, ṣṣbeḥ-ayi ffɣeɣ ɣer teẓgi ad d-awiɣ isɣaren, ssutureɣ f iquranen. Deg lexber lemmi d-ufiɣ aɛric mazal iferr-is d azegzaw ur iṭir ara. Deg tlemmast n ccetwa ttɛlulluqen-d deg-s iguza. Amezwar i d-ikecmen ɣer lbal-iw d kečč a sidi sselṭan, wwiɣ-ak-d yiwen ugazu zzay-sen d lehdiya. Neǧǧa-tt deg tɛebbuḍt-nneɣ nekk d tmeṭṭut-iw, hewneɣ-ak-t i kečč ad teččeḍ s ṣṣeḥḥa d lehna." Sselṭan iqqim yewhem, nni-as: "D lmuḥal ulac tiẓurin deg lweqt-ayi. Aw, yeɛni ur teɣliḍeḍ ara d agazu n tẓurin s tidet?" Nni-as urgaz-nni: "Wellah a sidi sselṭan ar d agazu, ar s ufus-iw i t-id-kkseɣ. Ma ur tumineḍ ara, atay tura ad k-t-id-ssekneɣ." Iddem-d aṭellaɛ-nni kan, iddem-d aṭellaɛ-nni kan, yerra afus-is ddaw lkaɣeḍ-nni, iḥuss ger ifassen-is mačči d agazu n tẓurin akk. Taswiɛt kan udem-is yenneqlab, yebda yettenxerwaɛ, yettizwiɣ, yettiwriɣ. Yebda yesmeqmiq, ɛerqen-as lehdur. Qqar-as: "A ssiɛqa, a taxeṣṣart, d acu d wayi? Anda la ugazu i d-wwiɣ?" Yenna-yas sselṭan: "Mačči d ḥedd i k-d-ibeddlen aṭellaɛ i kečč ur teɛlimeḍ ara?" Argaz-nni teccef-it-id tidi, yenna-yas: "D lmuḥal a sidi sselṭan, deg mi d-ffɣeɣ deg uxxam ur yexṭi uṭellaɛ deg ufus-iw." Mi yettmeslay netta d sselṭan, tuɣ afus-is mazal-it zdaxel uṭellaɛ ddaw lkaɣeḍ, ur yeẓri ara d acu-t. D asmeḥsis kan i yesmeḥsis i tuḍan-is. Alujab mi t-id-ikkes, yufa-t d aqerruy n wemdan i d-innegzamen deg umgerḍ. Win imir yefsex wudem-is, yettɛeyyiḍ, tenbeddal s-yes ddunit. Iqqar-as: "D acu d wayi? D acu d wayi? Illa ḥedd i yi-tt-ixedmen? Wellah ar d agazu n tẓurin i k-d-wwiɣ. Menhu i t-iwwin? Illa ḥedd i yi-t-id-ibeddlen a sidi sselṭan." Sselṭan imir iɛeyyeḍ fell-as. Yenna-yas: "Susem, icaṭ-ak lekdub, wellah ar d tiniḍ tidet neɣ mulac tura yakan ma negzem-ak aqerruy-ik uzzlen-d idammen-ik." Winna itettru yettgalla: "Wellah a sidi sselṭan ar d agazu i k-d-wwiɣ, ur ɛlimeɣ wa yi-t-id-ibeddlen, ur ẓriɣ d acu i d-iwwin aqerruy-ayi ɣer uṭellaɛ-iw." Xersum sselṭan yeɛya yesteqsay-it ad as-d-yini tidet, winna yettgalla itettru, tifrat ur d-tban. Sselṭan imir indeh f iɛessasen-is, yenna-yas: "Ṭṭfemt qqnemt, ɣlit fell-as s teɣrit, qennremt alamma yesqerr-d, yenna-d tidet, yenna-yaɣ-d d acu d tadyant uqerruy-ayi." Ɛeddan imir iɛessasen-nni ɣur-s, qqnen-t-id s imurar almi ur izmir ad iḥerrek. Ṭṭfen-t imir s teɣrit, wwet, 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 lammi idux. Ruccen-t imir s waman, idkul-d, nnan-as: "Ini-aɣ-d tura d acu d tadyant uqerruy-ayi, mulac ad k-nkemmel ad k-nernu." Win kif kif yuɣal ɣer tidak-is, ittgalla kan daɣen itettru. Iɛessasen uɣalen daɣen ṛwan asbaṭ zzay-s s teɣrit, wwet, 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 alma d ayen idux. Ad t-ruccen s waman ad d-idkul daɣen ad t-seqsin kif kif. Iqqar-as: "Nniɣ-awen d agazu n tẓurin i d-wwiɣ, aqerruy ur ɛlimeɣ ara seg-s ansi d-ikka." Akken, akken, akken tegguma akk ad tefru. Widak ad kkaten alma idux iɣli, ad t-ruccen s waman ad d-idkul ad inker, akken, akken lammi yettɣucca sselṭan. Iɛedda iwehha-yasen i yiɛessasen ad ḥebsen, ibren-d imir ɣer urgaz-nni. Nni-as: "A tesliḍ? Waqila aksum-ik idbeɣ, ur d-tettudd ara teɣrit deg-k. Atan ad k-fkeɣ tagnit taneggarut ma yehwa-yak ad tfarseḍ. Ma ur d-tenniḍ ara tidet, ad k-nɛel tasellallut, ad k-nɛelleq ɣer temrart ad nawi leɛmer-ik tura yakan." Win imir teldi tɛebbuḍt-is idhec, yenna-yas: "Dayen, dayen, dayen, rǧi, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ. Lameɛna zwiret brut-iyi deg umrar-ayini, sɣimet-iyi ad sgunfuɣ s wamek ara wen-d-iniɣ imir." Iwehha-yasen sselṭan i iɛessasen ad s-d-fsin amrar-nni, sɣamen-t-id, fkan-as-d ad isew aman, rnan-as-d kra n talwit ad isteɛfu. Ssin akkin, inna-yas imir sselṭan: "Aha tura ḥku." D acu kan, ilaq ad teḥṣuḍ belli win d-innan tidet, am bufraḥ issewwayen ur itett. Win akken agerbuz-is izzegzaw, udem-is ittcercur d idammen, yebda iḥekku-d. Inna-yas: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, deg wacḥal iseggasen aya, sɛiɣ yiwen uɣeggwad n wakal, xeddmeɣ-t s ifassen-iw, ttmeyyileɣ-t, kerrzeɣ-t, zerrɛeɣ-t nnuba d irden, nnuba d timẓin. Lemmi d yiwen wass, yusa-d lǧar-iw ɣer uɣeggwad-iw, iɛedda-yi di tilist-iw, iwwi acḥal iɣallen neɣ lmitrat. Akken ur ḥwiteɣ ad t-id-qennɛeɣ di rraṭer, yegguma. Nennuɣ wayar-aneɣ imenɣi d ameqqran, lemmi yewweḍ lexṣem-nneɣ ɣer uxxam n ccṛeɛ. Lameɛna lqaḍi imir-nni d amesbaṭli, issezwer-as lǧar-ayi-inu tajɛalt, ikkes-iyi imir lḥeqq-iw deg wakal, ifka-yas-t i netta. Iččur wul-iw imir a sidi sselṭan, iɣaḍ-iyi lḥal mačči drus. Lɣiḍ-nni yezdeɣ deg wallaɣ-iw, yuɣal d tafeqqust deg wul-iw, teggumma ad tekkes. Ttɛeddayen fell-i wussan d wuḍan, iṭṭes fell-i yenza, ul-iw yerḥa. Ṭṭfeɣ-as-tt akken imir d tuḥsibt. Lammi d yiwen wass ruḥeɣ ɣer teẓgi ad d-jemɛeɣ isɣaren, mlaleɣ dinna d mmi-s n lǧar-ayini. Xemmemeɣ imir nekk d iman-iw, nniɣ-as d tayi kan i d taswiɛt anda ara d-rreɣ ttaṛ-iw deg lǧar-ayi amesbaṭli. Ddmeɣ-d agelzim imir wessɛeɣ fell-as ad t-wteɣ. Winna yettɛeyyiḍ itettru. Nniɣ-as a sidi sselṭan, cfiɣ yenna-yi-d yiwen wawal tura kan i t-id-mmektaɣ. Nniɣ-as atan ad cetkiɣ i sselṭan ameqqran, ad s-yini sselṭan ameẓyan, d netta ara d-irren ttaṛ-iw zzay-k. Lameɛna deg teswiɛt-nni rekmen idammen-iw, ur ferrzeɣ ara lehdur-is. Nniɣ-as ttru ma tettruḍ, tarewla ur tt-tesɛiḍ deg ufus-iw. D lawan ad d-rreɣ ttaṛ-iw ad k-nɣeɣ, ḥedd ur iɛellem s yes-k. Ttekkiɣ fell-as imir s ugelzim-nni, qerṭeɣ-as aqerruy, ɣziɣ-as amdun deg tlemmast n teẓgi, meṭleɣ-t dinna. Mi ɛeddan iseggasen, aziɣ din deg uẓekka-ines i d-yemɣi weɛric, i d-ifkan agazu n tẓurin i nwiɣ ad k-d-awiɣ d lehdiya. Lammi d tura i d-mmektaɣ ansi d-kkseɣ agazu-nni, aziɣ d win i d amkan anda t-meṭleɣ. Mi d-ifuk awal-is urgaz-ayi kan, sselṭan indeh i uɛessas-nni, nni-as ihi qerṭ-as aqerruy-is, yefka Rebbi fell-as afus, d lawan ad ixelleṣ. A wi nɣan rruḥ, s anda ara iruḥ? Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Yelli-s ugellid akked lmektub. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Qqaren-d at zik, yella yiwen ugellid, i d agellid ala Rebbi, yesɛa taqcict, d tin kan i d-yesɛa d tarwa. Yelli-s-ayi, ifka-yas Rebbi ccbaḥa, sser, tiɛubja. Ur tt-ixuṣṣ ucemma. Dɣa ɛzizet f baba-s amzun d mummu n tiṭ-is. Iḥuder-itt am tmellalt, iṛebba-tt-id s lɛezz, lemmi tewweḍ i zzwaǧ tuɣal d tameqqrant. Lameɛna meskint ur tessen amek akken i lemmi ur tesɛi ara inexṭaben. Yiwen ur d-isteqsa fell-as. Baba-s iqqim inḥeyyer. Amek akka d yelli-s ugellid ur tt-id-xṭiben igeldunen, la ineɣlafen, la imerkantiyen, la ttejjar, la imusnawen? Oh, amek akka? Yeɛni yella deg tmurt win ur neɛlim belli agellid yesɛa yelli-s i d-iwwḍen i zzwaǧ? Ittmeslay akked yiman-is deg wul-is. Nni-as ula d aneɣlaf-iw neɣ lwazir-iw ur d-iǧǧa ara tarwa. Amer iǧǧa-d aqcic, tilaq ḥettmeɣ-as ad s-yaɣ illi akken ibɣu yili. Armi d yiwen wass, yenna-yas i uneɣlaf-is. Nni-as ttxil-k ay aneɣlaf ṭebber fell-i, amek ara s-xedmeɣ i yelli? Aql-ik tettwaliḍ yelli temɣur-d, tuzya-s merra zewǧen-tt anagar nettat yiwen ur d-isteqsa fell-as. Aneɣlaf-is yettṣebbir-it-id. Nni-as zzwaǧ a sidi sselṭan d lmektub. Lmektub i s-yettraǧu ur ttqelliq ara. Yerra-yas-d ugellid. Nni-as ih, aweqt ara d-yas lmektub ayen-inek ihi. Alma d ayen tuɣal d tamɣart tcab? Xersum kul ass agellid ijebbed-as-d tamɛayt-ayi i uneɣlaf-is. Aneɣlaf ad t-id-ittṣebbir, a s-iqqar rju kan lmektub ad d-yas iman-is. Lemmi d yiwen wass, agellid-nni yeffeɣ-it leɛqel yuyes. Nni-as tenneḍ-iyi-d ay aneɣlaf-iw. Ruḥ bellez heyyi-d iman-ik ad tedduḍ yid-i, ad nruḥ ad nessuter f lmektub i yelli. Aneɣlaf-is yewhem. Nni-as amek akka a sidi sselṭan? Yella wi yessuturen f lmektub? Yak lmektub yettas-d iman-is. Akken ur iḥwit zzit ad t-id-iqenneɛ, awah. Agellid ma yenna-d awal d awal, ur ittendemmay ur ittuɣal. Kkren imir swejden-d iman-nsen, serrǧen-d iɛudiwen-nsen, ṭṭfen abrid-nsen, meɛna ur ẓrin anda teddun. Tamdint tettak ayen i temdint, taddart tettak ayen i taddart, hemmlen kan deg iberdan. Akken, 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 armi d-ɛeddan ddaw yiwen n wedrar ɛlayen, mlalen-d d yiwen n wemɣar icaben, tamart d tamellalt d takemlant alma d idmaren. Deg yiwen ufus iddem-d amaru neɣ leqlam, deg ufus nnaṭnin yeddem-d lekwaɣeḍ, iruḥ deg-sent deg ttexmam. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan, ad iddem lkaɣeḍ-nni ad yaru deg-s sin wawalen, ad t-isuṭ, u ad t-isekmummes, ad s-yini wa d lmektub n leflantya yelli-s n leflani, ad t-yut imir deg yigenni. Ad iqqim kra n cwiṭ kan akka daɣen ad iɛawed ad ixdem akken ixdem tikkelt-nni tamezwarut. Ad iddem lkaɣeḍ-nni, ad yaru zzi-s sin wawalen, ad t-isuṭ, u ad t-issekmummes, ad s-yini wa d lmektub n leflan tga yelli-s n leflani, ad t-yut imir deg yigenni. Agellid-nni akked uneɣlaf-is bedden ttferrijen-d zzi-s, qqimen wehmen, ḥeyyaren. Iɛedda inna-yas ugellid-nni i uneɣlaf-is, inna-yas: "Ruḥet ar ẓret, seqsit-t ɣef lmektub n yelli amek iga." Inna-yas: "Lmektub n leflan tga yelli-s n sselṭan." Aneɣlaf-is inna-yas: "Irbeḥ." Iṣubb deg uɛudiw-is, idda kra n tqudimin ɣer umɣar-nni. Isellem fell-as, inna-yas: "Qesmeɣ-k-id s Ṛebbi ay amexluq-agi, ma ur ɣ-d-tenniḍ f lmektub n leflan tga yelli-s ugellid amek iga." Amexluq-nni ihuzz aqerruy-is, ixezzer ɣer tlemmast n wedrar-nni nnig-is. Ixemmem kra n cwiṭ, yerra-yas-d. Inna-yas: "Lmektub n yelli-s ugellid iteddu-d, d acu mazal yebɛed. Tettbin-iyi-d tmeṭṭut d taẓawalit, tettidir s wayen i teznuzu d isɣaren. Atan ad tarew ad teǧǧ aqcic, asmi ara d-yimɣur d win ara yaɣen yelli-s ugellid." Imi d-ifuk umɣar-a awal-is, aneɣlaf-nni yuɣal-d ɣer ugellid ad s-d-issečč s lexber. Inna-yas: "Hat, hat d acu i yi-d-yenna umɣar-nni. Inna-yak atan tella tura yiwet n temɣart tettidir deg wayen i teznuzu d isɣaren, asmi ara teǧǧ mmi-s ad yuɣal d ameqqran, d win ara d-yasen ad ixṭeb ad yaɣ yelli-k." Agellid-nni ara d-isli lehdur-ayini yuli-t zzɛaf, teccef-it-id tidi, uɣalent wallen-is d tizeggaɣin. Inna-yas: "Amek, amek, yelli-s n sselṭan ad tt-yaɣ mmi-s n tẓawalit yettidiren deg uznuzu n yisɣaren? D lmuḥal annect-a ur iḍerru ara." Inna-yas i uneɣlaf-is: "Ḍebber aqerruy-ik tura, ilaq tameṭṭut-a anda i tella ad tt-id-tafeḍ, ad s-tqerṭeḍ aqerruy-is uqbel ad tesɛu mmi-s. S wakka kan ara ɣ-tmenɛeḍ deg lmuṣiba qbel ad teḍru." Aneɣlaf-is akken ur iḥwit deg-s ad t-id-iqenneɛ belli wayi d lmektub, lmektub ur t-ittarra ara. Win igzem-as awal, inna-yas: "Nniɣ-ak xdem ayen i k-d-nniɣ, tameslayt tfuk tura." Aneɣlaf-nni meskin iqqim inḥeyyer, ittxemmim anda ara yaf tameṭṭut-ayi s-inna ugellid-is nɣ-itt. Inna-yas: "Ḥeqq amɣar-nni mi d-immeslay yid-i, axeẓẓur-is iceyyeɛ-it ɣer tlemmast n wedrar i d-izgan nnig-is. Izmer lḥal dinna ara tt-afeɣ ihi." Agellid-nni imir iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer ssraya, ɣer tmurt-is, ma d aneɣlaf-is iṭṭef abrid-is yettnadi ɣef tmeṭṭut-nni deg tlemmast n wedrar. Labud akken i d-nenna, awal ugellid ilaq ad iɛeddi. Idda, idda, idda alammi yewweḍ ɣer tlemmast n wedrar. Iṭall akka ula akka, taswiɛt kan tban-as-d tmeṭṭut-nni. Yufa-tt-id akken i tjemmeɛ isɣaren, tettɛeddil-ihen d taqucciḍt. Iṣubb-d f uɛudiw-is, idda ɣur-s kra, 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 alammi yewweḍ zdat-s, isenser-d agestur-is neɣ ssif-is, ijbed fell-as yiwet n tyita, iqerṭ-as-d aqerruy-is, inṭeyyer ɣer lqaɛa. Din din i ṭṭeycen idammen-is, teɣli. Yuli f uɛudiw-is, irkeb-it, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam. Deg tlemmast n ubrid, iḥbes-d aɛudiw-is, ittxemmim gar-as d iman-is, iqqes-it-id wul-is. Inna-yas: "Allah ɣaleb, wayi d awal ugellid, ur zmireɣ ara ad t-rreɣ. Lameɛna tameṭṭut-ayi meskint ssenɣiɣ-tt akken ur texdim acemma, wellah ar tettɣiḍ. Wellah ar d-uɣaleɣ ɣur-s ad tt-meṭleɣ ddaw wakal, axi akken ur tt-tetten ara wuccanen d iɣersiwen n teẓgi." Ibren-d aɛudiw-is, yuɣal-d, ikla-d almi d anda i yenɣa akken tameṭṭut-nni. Ikkes-d abernus-is i wakken ara tt-isemttutel seg-s, ad tt-ikeffen seg-s, ad tt-imṭel. Sebḥan Allah, yufa-d aqcic d lṭufan yesmiɛiq, itettru ddaw-as. Ilul-d deffir lmut a yemma-s, qublen-t lmalayek d bab igenwan ḥudden fell-as. Inna-yas: "Sebḥan-ik ay axellaq, amek i yeṭṭef ṛṛuḥ deg lṭufan-ayi iɛelleq." Iqqim yewhem. Amek ara ixdem? Iɛedda iddem-d abernus-nni, igzem-as-d aqelmun-is, isemttutel seg-s lṭufan-nni, ayen i d-yeggran deg ubernus-nni, ikeffen seg-s tameṭṭut-nni, yemṭel-itt, irra fell-as imir akal, irna-d fell-as iblaṭen d isennanen i wakken ur d-ssalayen ara agerbuz-is luḥuc. Ssin akkin, iddem-d lṭufan-nni s lemḥadra ger iɣallen-is, irkeb-d aɛudiw-is, isrubɛ-it-id s tuɣalin ɣer temdint. Lemmi yewweḍ ɣer wexxam-is, ikka-yas tawwurt i tmeṭṭut-is akken lṭufan ger ifassen-is. Dɣa tameṭṭut-is ur tettarew ara. Deg wasmi i yezweǧ did-s yuɣ-itt acḥal aya ur s-teǧǧi dderya. Ihi issken-as-d lṭufan-nni, yemla-yas-d tadyant-is, inna-yas: "Iɣaḍ-iyi lṭufan-a, labud d ṛṛuḥ. Ɛeddaɣ wwiɣ-t-id yid-i i wakken ara t-rreɣ d mmi ad t-id-ṛebbiɣ." Tameṭṭut-is yehwa-yas ṛṛay-ayi-nni, tefṛeḥ seg-s. Tenna-yas: "A lxir-iw, a lferḥ-iw, irzeq-aɣ-d Ṛebbi s lṭufan." Iɛedda inna-yas wergaz-is aneɣlaf, inna-yas: "D acu kan a tameṭṭut, annect-ayini ilaq ad yili s tuffra d ssutran. Ur ilaq ara ad iɛlem seg-s sidi-tneɣ sselṭan. A lukan ad iḥṣu belli lṭufan-ayi d mmi-s n tmeṭṭut-nni i nɣiɣ akken ad d-yas ad t-ineɣ daɣen." Inna-yas: "Ihi xersum ɣiwel ssudus u tṭelqeḍ, err iman-im amzun d nnefs-a turweḍ." Indeh imir f iqeddacen-is ad ruḥen ad s-d-awin lqabla ara tt-iqablen. Deg teswiɛt-nni mi ffɣen iqeddacen-nni, aneɣlaf-ayi iddem-d lṭufan-nni, issgen-it-id, issers-it-id zdat tmeṭṭut-nni amzun d yemma-s. Dɣa iqeddacen-nni mi ffɣen ssuturen f lqabla, iffeɣ uberraḥ deg temdint, tameṭṭut uneɣlaf attan s tadist ad tarew. Dɣa ttmeslayen akk fell-as medden, ḥedd yefṛeḥ, ḥedd yusem, ḥedd ɛerqen-as lehdur, iggugem, issusem. Lḥaṣun, lṭufan-ayi f yilsawen akk n medden, lammi yewweḍ lexbar ɣer imeẓẓuɣen n ugellid ɣer sselṭan. Agellid daɣen deg tama-s iqqim yewhem, am netta am lɣaci-ines, iceyyeɛ iqeddacen-is ɣer uneɣlaf ad s-d-ɣren. Lammi d-iwweḍ zdat-s, isteqsa-t, nni-as: "D tidet ay aneɣlaf tameṭṭut-ik s tadist? Ur nsell ara belli terfed uqbel." Yerra-yas-d uneɣlaf-is, nni-as: "Anɛam a sidi sselṭan, akka i yella lḥal. Amen neɣ ur ttamen ara. Akka i yewɛed uxellaq fell-as. Lqedra-s ur tesɛi tilas. Lammi drus annay seg ṛṛeḥma-s, irzeq-aɣ-d Ṛebbi s lṭufan-ayi, nefṛeḥ yes. Di tazwara asmi terfed tmeṭṭut-iw ur numin ara. D ayen i ɣ-iǧǧan neffer lexbar n tadist-is almi ilul-d. Ad neḥmed Ṛebbi ad t-neckeṛ, taxriḍt-is wessiɛet." Lḥaṣilu, deg wass-nni, aneɣlaf-ayi d tmeṭṭut-is uɣalen ncerrahen, ussan-nsen ǧuǧǧigen nbeddalen, bedden ɣer uqcic-ayi s tterbiya, iyemmu-d kra kra, itteḥrurud, iqqel ittmurrud, ittaṭṭaf deg lḥiṭ, kra kra iqqel d ayen izdi lqedd-is iteddu f uṭar-is. Lemmi d-ilha cwi yetɛeqqel, iwwi-yas-d anelmad ɣer uxxam, iselmed-as tira d leqraya d kra yellan, lemmi d ayen yewweḍ d argaz s lekmal-is, s wallaɣ-is s lqedd-is. Ama ɣas i s-ifka Rebbi deg sser d tterbiya d lmeɛna. Yiwen wass, ikcem-d ɣer ssraya n sselṭan, yeḥwaǧ baba-s aneɣlaf. Agellid-nni mi t-iwala akken tikkelt tamezwarut, yewhem deg-s, yeččur-as tiṭ. Azekka-ya kan, agellid-nni yendeh-as i uneɣlaf-is ad d-yas. Lemmi d-yeḥḍer zdat-s, imeslay-as-d f mmi-s. Nni-as: "Tesɛiḍ aqcic, Allah ibarek, ad ibeɛɛed Rebbi fell-as tiṭ. Wellah ar bɣiɣ ad t-sṭulfeɣ, ad s-d-fkeɣ illi. D acu i tenniḍ?" Yenna-yas uneɣlaf-is: "Ur nuksan ara, illa war igamin ad isṭulf sselṭan." Imir imir agellid iceyyeɛ ɣer ccix, yusa-d iɛeqqed-asen, iffeɣ uberriḥ n zzwaǧ-is, iɛell-as tameɣra annect-ilatt deg ssraya, iɛreḍ akk medden, ḥeḍren-d merra. Dɣa sebɛa wussan d sebɛa wuḍan ṭṭbel ireddex, zhan akk medden. Almi d ayen tɛedda tmeɣra-s, umek i s-d-inna tidet uneɣlaf-nni. Iǧǧa-t lammi s-d-iwa ameslay f lferḥ n mmi-s. Aneɣlaf-nni imir yessawel-d. Nni-as: "D wagi d lmektub i k-d-qqareɣ a sidi sselṭan." Agellid-nni yewhem. Nni-as: "Wacu lmektub?" Ismekta-t-id uneɣlaf-nni. Nni-as: "Tecfiḍ d acu i ɣ-d-inna umɣar-nni aciban f tmeṭṭut-nni iznuzun isɣaren? Inna-yaɣ-d kada wa kada d kada wa kada, kečč imir ur tebɣiḍ ara, tenniḍ-d ilaq ad tenɣeḍ tameṭṭut-nni. Ihi argaz i ak-d-isferḥen akka yuɣ yelli-k tura, wellah ar d mmi-s n tmeṭṭut-nni." Imla-yas-d imir tadyant amek teḍra. Agellid-nni imir iqqim yewhem, iggugem. Ɛerqen-as lehdur, ur yesɛi d acu ara d-yini neɣ d acu ara ixdem. Iseggra-yas-d uneɣlaf-nni s wawal. Inna-yas: "Ayen yuran deg twenza, ilaq ad d-yas wass ad teẓriḍ tiṭ." Tamacahut, win akken i d-yurwen tamellalt. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ad tɛawen dat zik ɣef yiwen ugellid neɣ sselṭan, ikcem-d ɣer tzeqqa useqqamu anda yettili, anda yettɣamay netta akked yimcawaren-is d uneɣlaf-is d iɛessasen-is. Yufa-d aneɣlaf-is ikkat afus s gma-s, udem-is inneḥwaṣ iberren deg uqerruy-is. Inna-yas: "D acu i k-yuɣen akka ay aneɣlaf? D acu i k-inaben?" Yerra-yas-d uneɣlaf-is. Inna-yas: "D acu i yi-inaben? Asliɣ yeḍra wayen yessewhamen." Sselṭan inna-yas: "D acu? D acu i yeḍran?" Yerra-yas-d. Inna-yas: "Asliɣ ilfa-d yiwen wergaz yettarew-d timellalin." Agellid issuli leɛyun-is daɣen ula d netta yewhem. Inna-yas: "Amek, amek? Yettarew-d timellalin?" Ittaḍsa-d. Inna-yas: "Yuɣal d tayaziḍt neɣ amek akka?" Ibren-d ɣer wid iḥeḍren dinna, yenna-yasen: "Ad teslim d acu i d-yenna? Yenna-yawen argaz yettarew-d timellalin. Wellah ar d taxlaft tayi." Yan iḥeḍren dinna rran-as-d, nnan-as: "Wellah ula d nekkni ar akka i nesla a sidi sselṭan." Yenna-yasen: "Yah, ṣafi ula d kunwi daɣen teslim s wakka?" Nnan-as: "Nesla a sidi sselṭan, u rnu nnan-d yettarew-d almi d rebɛa tmellalin i wass." Yenna-yas ugellid-nni: "Sebḥan Llah, wayi d lɛaǧayeb d lmuɣrayeb n zzman-agi wacu i d-neggra akka. Anida-t wayini? Awim-iyi-t-id tura ad t-ẓreɣ." Iceyyeɛ imceyyɛen-is, ur ɛeṭṭlen ara wwin-as-t-id, iḥḍer-d gar ifassen-is. Isteqsa-t imir sselṭan. Inna-yas: "D kečč i d-qqaren akken tettarweḍ-d timellalin?" Yerra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "Anɛam a sidi sselṭan, d nekki." Yerra-yas-d. Inna-yas: "Amek akka-yi? Annect-a d ayen ur nṭerru, d ayen ur iqebbel leɛqel." Yerra-yas-d urgaz-nni: "Tebɣiḍ ad k-d-mleɣ tamɛayt amek tella?" Inna-yas sselṭan: "Anɛam, ih." Iwehha-d i iqeddacen-is, fkan-as-d akersi, inna-yas: "Qqim ad teqqimeḍ tura, ḥku-yaɣ-d, nekkni ad k-d-nefk tameẓẓuɣt." Iqqim urgaz, iqeɛɛed iman-is, a sidi baba-inu, ibda yettmeslay. Inna-yas: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, nekk d afellaḥ ɣef yiman-iw, ɣur-i aɣeggad n wakal akka d amecṭuḥ, dima xeddmeɣ-t, ttmeyyileɣ-t, kerrzeɣ-t, zerɛeɣ deg-s ayen iketben, d ayen i d-jniɣ deg-s, s wacu i nettɛic, i nettidir nekk d tmeṭṭut-iw akked warraw-iw. Xersum ussan iɛeddan, kkreɣ taṣebḥit, ruḥeɣ ɣer uɣeggad-iw ad kerzeɣ akken yuɣ tanumi, kra n cwiṭ kan akka-yi tweḥel-iyi neɣ teḥṣel-iyi twersa deg uẓru neɣ deg ublaḍ." Dɣa tawersa, i win ur tt-nessin ara, d ttawil n tkerza n zik-nni, d uzzal-nni i inettun deg lqaɛa, ikerreb-itt-id, ittwaṭṭaf ɣer usɣar-nni mi qqaren lmaɛun, zzuɣuren-tt-id sin yezgaren. Ihi d tawert-ayi n wuzzal i s-iweḥlen neɣ i s-iḥeṣlen deg ublaṭ neɣ deg uẓru, izgaren-is ur zmiren ad jebden. Nni-as: "A sidi sselṭan, ɛeddaɣ imir ddmeɣ-d taqabact, zziɣ-as-d i uẓru-nni, qerrɛeɣ-as-d lammi t-id-qelɛeɣ. Akken kan i t-id-wexxreɣ deg umkan-is, tban-iyi-d ddaw-as tecmuxt ideqqi d tameẓyant. Swaswa am tin n waci ntess ayefki neɣ iɣi neɣ ikkil. Mi s-ldiɣ tadimt, scejbeɣ-as ɣer daxel, a lxir-iw ufiɣ deg-s lwiz. Smareɣ-tent-id ɣef ufus-iw s lferḥ d ameqqran, lammi tent-ḥesbeɣ ufiɣ deg-sent 30 n twiztin. Nniɣ-as: Allah, Allah, irzeq-iyi-d Rebbi, iferrej-d fell-i. Bdant imir keččment-iyi tiktiwin ɣer uqerruy-iw d acu ara sent-xedmeɣ. Deg teswiɛt-nni, yenna-yi-d uqerruy-iw ad ṣubbeɣ s yes-sent ar ssuq, ad tent-zzenzeɣ, ad d-aɣeɣ s yes-sent tifunasin. Cwiṭ akka mmektaɣ-d daɣen tameṭṭut-iw. Ḥeqq ula d nettat daɣen tettayal fell-i lḥeqq, tecrek did-i tudert-is, tesɛa-d did-i dderya. Ahat ula d nettat ad tebɣu ad taɣ tiqendyar, ayen uɛelleq akka, timengucin, imeqyasen, icruren. Gezmeɣ awal imir, nniɣ-as: ihi ayen i yi-d-irzeq akka Rebbi ad t-bḍuɣ f sin imuren, ad ddmeɣ amur-iw, ad s-fkeɣ nettat daɣen amur-is, ayen i s-yehwan ad t-id-taɣ-it. Ad tent-bḍuɣ, nekk ad awiɣ 15, nettat ad tawi 15. Lameɛna sidi sselṭan, taswiɛt kan tekcem-d ɣer uqerruy-iw yiwet n tɣawsa, imir imir beddleɣ ṛṛay. Ɛeddaɣ rriɣ tiwiztin-nni ɣer tecmuxt, imir imir qefleɣ-tt s tadimt, ɣziɣ-as amdun deg yiwen umkan f wacu ara cfuɣ, neṭleɣ-tt dinna, rbiɣ-tt, rriɣ fell-as akal. Kemmleɣ imir takerza, a sidi n baba-inu, almi d tameddit fukeɣ, mi d-uɣaleɣ s axxam, skecmeɣ-d izgaren ɣer waddag-nin, ukreɣ-d iman-iw, rriɣ ɣer tɛecceḍt n tyuẓaḍ, ddmeɣ-d tamellalt s tuffra, rriɣ-tt-id deg lǧib userwal-iw. Armi d ayen d leɛca yeɣli-d yiḍ, nečča imensi nekk d tmeṭṭut, neqqim nemmeslay akka kra n cwiṭ, nekk ladɣa ur s-d-udireɣ ara akk tacmuxt-nni i ufiɣ akken, ur s-d-jbideɣ ara akk tameslayt fell-as. Lammi iruḥ lḥal, d lawan ad nessers aqerruy-nneɣ ad neṭṭes ad ngen. Kra n cwiṭ kan akka i ǧǧiɣ-tt mi qrib ad tessix ttɛeyyiṭeɣ. Ah, ay aɛebbuḍ-iw! Iqerreḥ-iyi uɛebbuḍ-iw! Ah, ay aɛebbuḍ-iw! Tameṭṭut tuki-d neɣ tedkul-d, tecɛel-d tasfiwt, llamba-nni n zik iceɛlen s zzit d teftilt. Nekk d acu i k-yuɣen akka ay argaz? A lxir ncallah, d acu yeḍran? Nekk ttnazaɛeɣ kan, qqareɣ-as ḥusseɣ-as i lujaɛ deg uɛebbuḍ-iw, ttwaqerḥeɣ nezzeh. Tameṭṭut tekker tewwi-yi-d aman, tekker daɣen tewwi-yi-d taɣenǧawt n zzit n tzemmurt, tenna-k lɛali-t i leqriḥ n tɛebbuḍt. Nekk is kul ɛmal ay ttɛeyyiṭeɣ, ay ttnazaɛeɣ. Qqleɣ ckenṭiṭeɣ neɣ skbubbuceɣ akka deg tduli-nni, ɛeṣreɣ deg iman-iw ttnazaɛeɣ. Tameṭṭut teqqar-iyi-d, d acu i k-yuɣen akka ay argaz? Atan teṭṭer-ak am tmeṭṭut iṭṭfen s waddud ad tarew. Nniɣ-as nekk is ḥrurdeɣ afus-iw s kra kra ɣer lǧib-iw, kkseɣ-d tamellalt-nni, serseɣ-tt-id zdat-i ddaw tduli, nettat ur yi-teẓri ara. Nniɣ-as imir, wali tura tameṭṭut d acu d takurt-ayi ddaw-aw. Tameṭṭut-iw imir mi tekkes taduli tger afus-is tufa-tt d tamellalt tcerɛer-nni s tedhec. Nniɣ-as axah, d acu d agejdur-aya ay argaz? D acu d wayi? Atan turweḍ-d tamellalt. Nniɣ-as ula d nekki daɣen rriɣ iman-iw am akken wehmeɣ. Nniɣ-as amek? Aw, d tamellalt? Sebḥan Allah, kulci yeshel fell-as. Bdiɣ ttḥellileɣ imir deg tmeṭṭut-iw, nniɣ-as ttxil-m ster-iyi. Ulac wara iseṭren argaz-nni i tmeṭṭut-is. A lukan ad iffeɣ lexber ad slen medden ad uɣaleɣ d taḍsa. Wellah ma ɛac ad d-refdeɣ aqerruy-iw yar tejmaɛt. Ur d-ttɛawad i yiwen akken yebɣu yili. Nekk tameṭṭut-iw tenna-yi-d xah ay argaz, mala d ayen ara d-iniɣ i medden, netta fiḥel ay d-tiniḍ. Sserya n uxxam ad teqqim deg uxxam. Sin akin a sidi sselṭan, tɛedda teswiɛt uɣaleɣ kemmleɣ iṭes-iw, ma d tameṭṭut-iw a ziɣ ur qmicent wallen-is, terwa qlileḥ tuyes aweqt ara yali wass. Armi iɛellem lefjer, dkuleɣ-d ẓulleɣ, griɣ deg imi-w ayen iketben, ddmeɣ-d aɛwin-iw, ssufɣeɣ-d izgaren-iw d abrid-iw ɣer lexla. Teǧǧa-yi lammi ffɣeɣ deg tewwurt, teṭṭfer-iyi-d lammi jbiɣ akin i tiɣilt, tuzzel-d ɣer tǧaret-iw tesqurb-as deg tewwurt. Tenna-yas ḥeqqa tesliḍ-d a taǧaret taɛzizt i ṣṣiḥat-nni yetɛeddan? Netta ladɣa ixxamen n zik deg taddart bnan wa zdat wa, lḥiṭ f lḥiṭ. Ma wezzɛen-d waman deg uxxam, ad sen-d-slen lǧiran. Tenna-yas tǧaret-is lhar nesla-d, xir ncallah, d acu i yeḍran? Tameṭṭut-iw tenna-yas ih a taǧaret wa am-ḥkuɣ, argaz-iw yurew-d tamellalt, tin tuga d tamnit, nniɣ-as ah mala teṭrut ayi, s wul-im yeɛni? Tameṭṭut-iw teggull-as-d, tenna-yas s ixef n warraw-iw ar d tidet, tenna-yas lameɛna wala ad iqqim wayar-nneɣ kan, ɣer-k ad tt-id-tɛiwdeḍ i ḥedd, mulac alma yebra-yaw urgaz-iw. Tenna-yas tǧaret-is ur ttaggad. Ladɣa wellah ar nayar i teffeɣ tmeṭṭut-iw lɣur-s, tin truḥ tessaweḍ-as i tǧiratin-is. Ta teqqar i tita, urɛad ur d-yuli yiṭij lexber yekka-d akk azbuq-nneɣ. Yiwet deg tǧartin-nni daɣen tɛawed-as-t-id i urgaz-is, netta ladɣa yesɛa taḥanut. Tenna-yas ay argaz, sliɣ lǧar-nneɣ leflani yurew-d tamellalt neɣ snat. D tameṭṭut-is i s-d-imlan i tǧaret-iw, taǧaret-iw tɛawed-iyi-t-id. Argaz-is imir mi yeldi taḥanut-is i d-izgan deg tlemmast n ssuq, kra wi d-yusan ad yaɣ ɣur-s, ad s-d-yini lǧar-iw flan ben flan yurew-d tamellalt neɣ snat. Yusa-d uqehwaǧi daɣen, yewwi-as-d lqahwa, yuder-as-d tadyant-ayi. Aqehwaǧi-nni mi yuɣal ɣer lqahwa, izuzer-d akk lexber yar irgazen. Yenna-yasen atan flan ben flan yurew-d itɛeddan rebɛa neɣ xemsa tmellalin. Dɣa imir dayen, lexber ikka-d akk ddunit, ulac ur neɛlim, lammi d-iwweḍ ɣer ɣur-k a sidi sselṭan. Yerna mačči wi d-islan lexber kan ad t-id-issiweḍ akken i yella. Ilaq ad s-d-irnu zzyada sɣur-s. Yiwet n tmellalt tuɣal d setta tmellalin. "Lḥemdullah, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad t-cekkreɣ imi ur d-nniɣ ara i tmeṭṭut-iw ufiɣ 30 n twiztin. Ilaq tessufeɣ lexber am tmellalt-ayini, 30 n twiztin, tilaq uɣalent imir d 100 neɣ d 200, llan wid as-izeyden as-rnun almi d 1000 neɣ d 2000. Imir ak-d-yiweḍ lexber a sidi sselṭan sɛiɣ 1000 n twiztin. Ad tceyyɛeḍ ɣur-i ad tekkseḍ aqerruy, ad s-tiniḍ wayeḍ lukerṭa kan ay tent-yukren si s-d-kkant. I wannect-a imi xemmemeɣ a sidi sselṭan, ɛeddaɣ jerrbeɣ tameṭṭut-iw f tmellalt ma la yi-tester. Ma yella ur yi-tumineḍ ara, tacmuxt n 30 n twiztin mazal-itt ar tura tennejmaɛ deg umkan-is, ma yehwa-yak ad k-tt-id-awiɣ tura yakan. Wellah anagar n 30 n twiztin i yellan deg-s, ma nniɣ-ak zeydeɣ neɣ sneqseɣ, skaddbeɣ." Ittaḍ-tt-id imir sselṭan, inna-yas: "Ur ttaggad a gma." Ira yeddem-d takemmust zzis 10 twiztin, ifka-yas-tt-id ɣef ufus-is. Inna-yas: "Ihi daɣ ttanaɛent ay 10 twiztin, ad k-tent-id-rnuɣ sɣur-i d lehdiya, ilmend n tidet ay tesɛiḍ, yerna atan teswellheḍ-iyi ɣer yiwet n tɣawsa ur s-ttwellheɣ ara nekki. Ilaq amdan ad iḥrez sserriya-ines, laxaṭer sserriya-inek ma ur tt-teḥrizeḍ ara keččini, amek ara k-tt-ḥerzen medden? Ma tenniḍ-d kečč awal, medden ad s-d-rnun 10. D tayi d ṭṭbiɛa n umdan ur tettenbeddal ara." D tayi d tamɛayt n win akken i d-yurwen tamellalt. Tamacahut, ayen i txedmeḍ ad t-tafeḍ. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ad ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, ɣef yiwen ufellaḥ neɣ amekraz d agellil rnu-t ɣ imeɣban, ixeddem deg tebḥirt neɣ lejnan n uxxam n sselṭan. Yiwen wass deg wussan, ikker-d ṣṣbeḥ tafejrit, iddem akric-ines, iɛelli-t f tayet-is, iṭṭef abrid-is akken i yuɣ tanumi ɣ tebḥirt n sselṭan. Ladɣa imir-nni d lawan n tegrest neɣ ccetwa, asemmiḍ, ussan wezzilit, tiget n ttjur merra ɛrant, seṭrent ifer. Ihi mi yewweḍ ɣer tebḥirt-nni, ibda iteddu yer ttjur-nni, ismuqul ansi ara ibdu leqdic ass-nni. Armi d-iwweḍ kan zdat ttejra n lxux, iwala-d deg-s taɛeqqayt n lxux annect n tɛeqqayt n ččina. Awah, amek akka? Taɛeqqayt n lxux deg lawan n ccetwa n lecjer merra iseṭer ifer. Awah, ur yumin ara, iḥukk allen-is, ittɣil skiddibent deg wayen ẓrant. Iɛawed iṭall ɣur-s, icerreɛ allen-is, ittḥekkir deg-s, yufa d tidet, wellah ar d taɛeqqayt n lxux annect-ilatt, annect n tɛeqqayt n ččina. Sebḥanek ay axellaq, irna d tin kan i yellan deg ttejra-nni. Taswiɛt kan iwwi-d Rebbi sselṭan deg teswiɛt-nni, iffeɣ-d ɣer tejnant-is neɣ tebḥirt-is ad iḥewwes. Iẓra-t-id akken ufellaḥ-ayni, yuzzel ad s-issiweḍ lexber. Iɣra-yas: "A sidi sselṭan, a sidi sselṭan, rwaḥ ad twaliḍ d acu i ufiɣ deg tejnant-ik." Sselṭan yusa-d ɣur-s akken daɣen immuger-it-id. Inna-yas: "D acu, d acu i tufiḍ? A lxir ncallah." Inna-yas ufellaḥ-nni: "Wali kan lexliqa ya sidi sselṭan, d taɛeqqayt n lxux deg tlemmast n ccetwa." Sselṭan mi tt-iẓra tɛeqqayt-nni, iqqim yewhem. Irra afus-is ad tt-id-ikkes, mi tt-iṭṭef yufa-tt mazal teqqur, ur tewwi ara. Inna-yas: "Ihi ɣur-k ad tt-id-tekkseḍ tura, mazal ur tewwi ara. Eǧǧ-itt akka, ḥader-itt, trajuḍ alma tewwa ad d-tekkseḍ-iyi-tt-id." Inna-yas ufellaḥ-nni: "Irbeḥ a sidi sselṭan, d awal-ik." Iɛedda issada yer tildaw n ttejra-nni, ittɛassa-tt am asammiḍ, tiṭ-is fell-as ur tettwexxir. Dɣa din kan i yettɣama, ula d lfaṭur-is akked imensi-ines isumeḥ-ihen, anagar i yettqewwit tarwiḥt-is kan akka bac ad idder, ittraǧu kan deg tɛeqqayt-nni lxux aweqt ara teww. Lemmi tewwa tɛeqqayt-nni, yewweḍ-d wass anda ara tt-id-ikkes ufellaḥ-nni. Akken kan i d-iteddu ɣur-s f lebɛid ad tt-id-ikkes, ansi ara tekk talaba, ataya yersa-d f ttejra-nni yiwen ijider annect-ilat. Dɣa irẓa akk icigwan-nni, ikmec-d taɛeqqayt-nni lxux s ibackaren-is, s iɛajjaren-is, isferkej-itt, ineqb-itt s uqamum-is, ssin akken irwel israf iɣi-nni. Deg teswiɛt n teswiɛin kan akka ta yessexreb-as n tteɛzima. Afellaḥ-nni, yir lewhama d zzɛaf akked tugdi, yuzzel ɣer sselṭan ad s-issečč s lexber. Iwweḍ ɣur-s, imla-yas, inna-yas: "Hat, hat i yeḍran a sidi sselṭan." Sselṭan-nni ikcem-it acemma ccek, ur t-yumin ara. Inna-yas: "Amek akka i tt-ičča ijider? Amek deg wacḥal aya akk ur tt-ičča ara, lemmi tewwa yusa-d ass-a ad tt-ičč? Rju ṭṭer ad tt-waliɣ s wallen-iw." Sselṭan-nni yewwi-d yid-s afellaḥ-nni, yusa-d ɣer tebḥirt ad iwali s wallen-is. Lemmi iwala s tiṭ-is icigwan rrẓen, iẓra ayen i d-yeggran deg tɛeqqayt-nni deg lqaɛa, yumen imir s tidet. Iseggra-d imir s wawal ɣef ijider-nni, inna-yas ayen ixdem ad t-yaf. Afellaḥ-nni yewhem deg wawal i s-d-inna akka, isseɛwej acenfir-is, ittmeslay akked iman-is. Inna-yas: "Amek akka? Ijider yusa-d irẓ icigwan, ifsed taɛeqqayt lxux, wa yeqqar-as ayen ixdem ad t-yaf." Inna-yas: "Wah, d amdan bac ad s-yini ḥedd ayen ixdem ad t-yaf?" Iqqel ittaḍsa. Inna-yas: "Allah ya Rebbi Allah, ijider ayen ixdem ad t-yaf." Wa d sselṭan n taggara n zzman, waqil yečča-tt deg lmux-is. Ad s-d-ifk Rebbi kan azembil n leɛqel meskin. Aruḥ, ttɛeddayen wussan, afellaḥ-nni mazal ixeddem deg tebḥirt n sselṭan. Lemmi d yiwen wass, illa yeltha, yedha deg nneqc deg tebḥirt-nni, taswiɛt kan isla-d kra n lḥess amzun d aṣerfeq neɣ d aceqqer. Yuzzel ɣer umkan ansa d-itteffeɣ akken ṣṣut-nni, yufa-t aziɣ d ijider-nni d-yusan akken ifessed taɛeqqayt-nni lxux deg wussan iɛeddan. yufa-t ittceqqir neɣ ittṣerfiq s iferran-is, irwa aferkes, iṭarren-is belɛen deg uqemmuc n yiwen n uzrem annect-ilat ddaw-as. Azrem-nni isseblaɛ zzi-s kra kra, ijider-nni ixebbeṭ s iferran-is, aziɣ ibɣa ad isellek iman-is ur izmir. Itett imir zzi-s kra kra, kra kra kra, lammi t-issebleɛ akk ɣer uɛebbuḍ-is, ssin akkin iṣubb-d imir deg ttejra-nni ɣer lqaɛa. Deg yiwet n teswiɛt ikcem deg yiwen wemǧux ur d-iban ara. Afellaḥ-nni imir dayen bedden-as waman ur s-iqqim kra. Deg wasmi d-icfa ur iẓri annect-nni. Dɣa mi yekkes zzi-s cwi kra ddican-nni, yuzzel-d ɣer sselṭan daɣen ad s-issečč s lexber. Ini-as: "Awah, ad teẓreḍ a sidi sselṭan, i yeṭran, i yeṭran. Anaɣ ijider-nni wass-nni fesden taɛeqqayt-nni n lxux yuɣal-d ass-agi. Iwejjem-it-id yiwen wezrem annect n leɛǧeb, itett zzi-s kra kra lammi t-issebleɛ akkit, ssin akkin ihwa-d deg ttejra, ikcem deg umǧux innerfaɛ." Sselṭan-nni iṣennet-as-d lammi ifuk tameslayt, issegra-yas-d daɣen s wawal. Nni-as: "Ayen ixdem ad t-yaf." Afellaḥ-nni daɣen isbajjew, yewhem deg wawal-nni. Nni-as deg wul-is: "D acu d wayi? Ijider ayen ixdem ad t-yaf. Azrem ayen ixdem ad t-yaf. Wa d acu i d lxedma n uzrem? Deg ṣṣbeḥ alma d leɛca iteddu ittseṭṭaḍ ayen i yufa ad t-yečč." Awal ay s-d-iɛawed akka sselṭan, yerna yesṭer-as-d deg leqder-is gar wallen ufellaḥ-nni. Nni-as deg wul-is: "Allah ya Rebbi, Allah, ad k-d-ifk Rebbi a mmi leɛqel, atan ur k-d-iggri kra." Aya, ttɛeddayen wussan. Taluft-nni qrib yettu-tt ufellaḥ-nni, ikkes-itt deg lbal-is. Netta mazal ittkemmil leqdic-is deg tebḥirt-nni n sselṭan. Yiwen wass daɣen, yella ineqqec kan deg tebḥirt-nni, ikkat ukrici ɣer lqaɛa iqelleb akal. Ikkat, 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 taswiɛt kan yiwet n tiyita deg tiyitiwin-nni tuɣal deg uksum mačči deg wakal. Iṭal ɣer ixef ukrici-nni yufa yeṭṭla d idammen. Uh, amek akka-yi? Iɛedda issejba umkan anda teṭṭerṭeq tiyita-nni, yufa imir-nni lqerṭa n uzrem. Aziɣ d azrem-nni yeččan akken ijider-nni deg wacu i teṭṭerṭeq tiyita n ukrici-nni. Mi d-ikreb akal-nni, yessuli-d azrem-nni d akemmal, yufa-t annect-ilat, iɛqel-it belli d winna. Tuɣ yakan deg lejrur-nni i yeffer asmi yexdem tadyant-nni iɛeddan. Iɛedda yewwi-d yiwet n lqerṭa n uzrem-nni, yuzzel-d ɣer sselṭan ad t-ixebber. Nni-as: "Ha-t-ay uzrem-nni ččan akken taxuxt-nni a sidi sselṭan. Lliɣ neqqceɣ deg tebḥirt ur ɛlimeɣ ara almi teṭṭerṭeq tiyita i ukrici deg-s." Sselṭan-nni daɣen amzun ur yewhim ara. Iɛawed-as-d daɣen awal-nni, d acu kan tikkelt-a iɛawed-as-t-id i ufellaḥ-nni. Ini-as: "Ayen i txedmeḍ ad t-tafeḍ." Afellaḥ-nni daɣen yerfed leɛyun-is iqejjem deg sselṭan-nni. Ini-as deg wul-is: "Allah ya Rebbi, Allah, dayen tfuk ddunit, ur s-d-iggri acemma. A sselṭan-ayi nneɣ waqil yebda yettxerrif, ur yeɛlim d acu i d-iqqar. Nɣiɣ-d azrem, umbeɛd ayen i xedmeɣ ad t-afeɣ." Itteddu izellez aqerruy-is, ittaḍsa fell-as. Ttɛeddayen wussan, mkul mi ara d-immekti awalen i s-d-inna sselṭan, netta ad ittneqniq s taḍsa. Lammi ɛeddan acḥal wagguren, drus yettu taluft-nni, yekkes-itt akk deg lbal-is. Iwwi-d lḥal tameṭṭut n sselṭan tebɣa ad teffeɣ ad tebbuḥra deg tebḥirt-nsen, nettat akked yessi-s. Ladɣa sselṭan yesseḥjab f at wexxam-is. Iceyyeɛ-d ameqqran iɛessasen-is ɣer ufellaḥ-nni, nni-as: "In-as i ufellaḥ-nni ad iffeɣ ssin deg tebḥirt, atan ad d-tas tmeṭṭut-iw akked yessi ɣer din." Afellaḥ-nni nni-as yerbeḥ, iffeɣ netta, iffeɣ kra wi llan dinna. D acu mi yedda kra n ddqayeq kan akka, illa d acu i d-immekta yettu-t deg tebḥirt-nni, yuɣal-d ad t-id-iddem. Akken kan i d-ikcem, yessutur, ittqellib ayen i yettu, ur yeɛlim ara alammi d-tewweḍ tmeṭṭut n sselṭan akked yessi-s, tuɣ dayen ifut lḥal bac ad irwel. Iddebdeb akk, ɛerqen-as iberdan, ur iẓri anda ara yerr. Lmi yeẓra yiwet n ttejra annect-ilat teččur d ifir, iɛedda yuli-tt. Nni-as meqqar ad ffreɣ da ur d-ẓẓaren ara alma ruḥent lxalat-nni ad d-ṭṭreɣ. Ihi yuli ttejra-nni lammi qrib d tacekkuḥt, iffer gar icigwan akked iferran ur d-ittbin ara. Atta imir tewweḍ-d tmeṭṭut n sselṭan akked yessi-s d tqeddacin-is. Ruḥent s taḍsa, aneqneq, tameslayt, ttazzalent akk gar ttjur, lammi d-wwḍent ɣer tlemmast n tebḥirt-nni, din i yella ulmim n waman, zdat n ttejra anda iffer akken swaswa. Imi tteklent ḥedd ur yelli dinna, kksent iceṭṭiḍen-nsent, kecment ad ɛument deg ubasal-nni, neɣ ad d-nini tura d la piscine. Bdant imir ttɛummunt, ttcebliqent akk deg waman, ttɛeyyiṭent, ttaḍsant, tturarent s waman, ta tessebzay ta, ta tdemmir ta. Taswiɛt kan iwwi-d Rebbi yiwet deg teqcicin-nni, tekcem ɣer waman, terfed asekkud-is ɣer yigenni. Zgant-d wallen-is swaswa f urgaz-nni gar icigwan akked ifer n ttejra-nni. Teẓra-t-id akken iqqim isbijjiw d akessar ittferrij. Tserreḥ-as imir s leɛyaḍ, ɛeyṭent akk did-s lxalat-nni d teqcicin-nni, ikker leɛyaḍ d uẓellaḍ, kul yiwet anda i tettazzal ɣer lqecc-is. Iɛessasen n ssraya-nni mi d-slan akken uzzlen-d daɣen, nnan-as: "D acu iṭran, d acu iṭran?" Nnant-as: "Hu-t-an yir lɛebd, yiwen weqjun din deg ttejra ziɣ iffer dinna." Mi muqlen iɛessasen ufan aziɣ d tidet. Nnan-as: "Ṭṭer-d ssin a yiwen n ccmata ay aqjun. Sselṭan yumen-ik, irra-k d afellaḥ n tebḥirt-is, kečč aziɣ ulac deg-k laman." Meskin akken ur yeḥwi ad d-issefhem amek i teḍra taluft, gguman ad s-d-ṣennten. Ɣlin fell-as s teɣrit, zzegzun-tt akk, ur s-ǧǧin acemma. Ssin akkin qqnen-as ifassen-is, gran-t deg lḥebs, deg sya ar d iɛeddi deg ccreɛ. Dɣa leɛca, tameṭṭut n sselṭan-nni teḥka-yas-d merra d acu iḍran i urgaz-is. Sselṭan imir yettɣucca deg-s, yeččur wul-is. Azekka-ya taṣebḥit, iffeɣ-d, yusa-d ad iḥḍer imi ara sɛeddin afellaḥ-nni deg ccreɛ. Dɣa win ara ikksen sselṭan f at wexxam n sselṭan yewɛer lexlaṣ-is. Awal-is amezwaru, inna-yas: "Ɛellqem-t, awim leɛmer-is." Ihi deg ufrayen anda ara iɛeddi akken deg ccreɛ ufellaḥ-nni, usan-d ḥeḍren-d merra lɣaci. Selsen-as-d i winna taqeccabit, heyyan-as-d tasellallut, tamrart-nni s wacu ara t-ɛellqen. Dɣa deg lɛada, win f acu ara ḥekmen akka s lmut, ttaken-as talwit i wakken ara d-issuter ayen i yebɣa ad t-id-yini, neɣ ayen i d-icihwa ad t-yečč. Yenna-yas lqaḍi-nni: "Yella kra wayen tebɣiḍ ad t-tiniḍ neɣ tcihwaḍ-t-id ad teččeḍ?" Yerra-yas-d ufellaḥ-nni akken s leḥzen. Yenna-yas: "Ma la tsumḥem-iyi, bɣiɣ ad yi-tesbeddem ɣer wudem n sselṭan, ad s-d-iniɣ yiwen n wawal kan." Iwehha-yasen sselṭan f lebɛid, yenna-yas: "Qerrbem-iyi-t-id." Lammi t-id-sbedden ɣer wudem n sselṭan, yenna-yas ufellaḥ-nni, yenna-yas: "Tḥekmeḍ a sidi fell-i ɛellqen, yak?" Yenna-yas sselṭan-nni: "Anɛam, ih." Yerra-yas-d ufellaḥ-nni, yenna-yas: "Ihi uma d kečč ayen i txedmeḍ ad t-tafeḍ." Sselṭan-nni icennef, yenna-yas: "D acu, d acu d awal ay d-tenniḍ akka?" Yerra-yas-d ufellaḥ-nni, yenna-yas: "Yusa-d ijider, yečča taɛeqqayt n lxux, tenniḍ-as ayen ixdem ad t-yaf. Azrem yečča ijider, tenniḍ-as ayen ixdem ad t-yaf." Yenna-yas: "Nekk daɣen nɣiɣ azrem, tenniḍ-iyi-d ayen i txedmeḍ ad t-tafeḍ. Kečč tura tḥekmeḍ fell-i ay ɛellqen, ihi daɣ ula d kečč ayen i txedmeḍ ad t-tafeḍ." Sselṭan-nni yexdem awal-a deg uqerruy-is ula d netta. Ixemmem, ixemmem, yeqqel iwehha-yasen, yenna-yas: "Serrḥet-as ad iruḥ, dayen ɛfiɣ-as." D tayi i d tamacahut, ayen i txedmeḍ ad t-tafeḍ. Yella deg wawal daɣen qqaren-t-id Leqbayel deg zik-nni, qqaren-as: "Ay amayaf, ayen ixdem yiwen ad t-yaf." Tamacahut, rebɛa temsal di ddunit. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Qqaren-d illa yiwen umsenzu neɣ ttajer d ameqqran gar imsenza, yettwassen deg tmurt-is merra, deg usammar alma d amalu. Iqeddec kan ur isteɛfa ur iɛeyyu, dima deg ssuq ɣer ssuq, deg temdint ɣer tayeḍ. Iteddu ula deg trekbin neɣ lqaflat issebɛiden, ama ɣer tnezruft neɣ ṣṣeḥra, ama ɣer tmurt iberkanen, ama ɣer tmura n usamar, ɣer Maṣer, yettaweḍ alma d tamurt n Lhend. Xerṣum medden akk cehden-d fell-as d argaz lɛali. Awal-is d aẓidan, ul-is d imhewwen, kra ur iswi deg ufus-is. Ittak afus n lemɛawen i medden, ama ɣas i yeḥnin i tettɣiḍen igujilen d iẓawaliyen. Amsenzu-ayi isem-is Si Muḥend, dɣa yeǧǧa-d aqcic, iṛebba-t-id daɣen d tterbiya ifazen. Iselmed-as tanezzut neɣ ttjara, irna yemla-yas amek tga lmuɛamala lɛali akked medden. Lameɛna, acemma ur idum deg ddunit ay ala Ṛebbi. Yusa-d wass anida Si Muḥend yuḍen, d aṭṭan-nni di ssebba-s yewwi leɛmer-is yemmut. Ihi, d mmi-s ay d-iǧǧa kan ara iṭṭfen amkan-is deffir-s. Xerṣum iṭṭfer abrid n baba-s deg leqdic akked tḥerci, iteddu, ittenɛettab, kra wayen iqqnen ɣer tnezzut ibedd fell-as. Asmi yeẓra belli yezmer iman-is, izmer ad izweǧ ad iɛell axxam, yuɣ taqcict d lalla-s n tullas, tufrar yer tuzzya-s deg zzin d ṣṣifa. Lameɛna deg ssin ɣer da, ur teǧǧin ara ccmayt d tarwa n leḥram, tezzin f uqerruy-is lammi t-swaɣen. Iteddu yid-sen lammi s-slemden yir iberdan, yuɣal ittṣehhir yid-sen uṭan, alamma yuli wass nuni d leqmer akked tissit alamma uɣalen amzun d iṭan. Mala deg wass, tuɣ yufa-t-id lḥal d ayen isehher yeɛya, yettawi-tt-id d iḍes alma d leɛca. Nuhni da dɣa ur t-ḥmilen ur sbudden lxir, bɣan kan ad farṣen deg-s ad ččen cci-ines. Ihi akken akken, deg wass ɣer wayeḍ tanezzut-is neɣ ttjara-ines tebdu tekkat zzi-s txeṣṣart kra kra. Xerṣum aqerruy-is deg yigenni ur d-iwwi s lexber i yiman-is, lemmi d-yufa cci d-yeǧǧa baba-s merra iruḥ d ayen yekfa. Leǧyub-is d ilmawen ur s-tteggru ula d duru, issaweḍ lemmer ur yesɛi d acu ara yečč deg wass-is netta akked tmeṭṭut-is. Allah, ya Rebbi, Allah, amek i tettezzi ddunit, amek i teddewwir f yemdanen-is. Ladɣa mi tewweḍ ɣer uɛebbuḍ dayen ur d-yeggri kra. Kul ass d lexṣum d imenɣi netta d tmeṭṭut-is. Lammi dayen ur teṣbir ara, tenna-yas: "Nekk ad ruḥeɣ ɣer imawlan-iw ad k-ǧǧeɣ, ur yi-terri ara tmara ad idireɣ did-k deg laẓ d lmizirya." Tejmeɛ-d imir ticeṭṭiṭin-is deg tkemmust, teddem-itt f uɛrur-is, ɣer imawlan-is teṭṭef abrid-is, ma d winna teǧǧa-t-id iman-is. D acu i yexdem? Immekta-d imeddukal-is, iruḥ ad s-d-fken afus n lemɛawna, ad t-id-sellken deg tnexxart-agi deg wacu i d-yufa iman-is. Lameɛna akken i s-qqaren, anda tenwiḍ ad teččeḍ tixsi, din ara teqqimeḍ mebla imensi, neɣ anda tenwiḍ ad teččeḍ imensi, din ara teqqimeḍ i ccer. Imeddukal-is merra ttun lxir-is, regglen akk fell-as, yal yiwen d acu i s-d-ittaf d ssebba. Wellah yiwen ur s-d-ifki acemma, lammi yessaweḍ izzenz axxam-is yeččan deg tɛebbuḍt-is. Dɣa anagar ussan iberkanen i s-d-iggran ɣer taggara, terra-t tmara, lammi ttbeddid f tewwura, ittmudd afus-is ɣer tuttra. Acḥal d abrid i yensa deg leǧwameɛ, ittmenṭar kan deg iberdan, ittɣama i usemmiḍ d laẓ ur ittaf ula d acu ara yečč. Tikkelt ad s-d-fken medden, tikkelt ur s-d-ttaken ara. Lammi ijerreɛ lemṛaṛ iɛya deg terwiḥt-is, taswiɛt kan immekta-d ameddakel n baba-s i yellan d amerkanti yellan ɛzizen fell-as. Iɛna-t ɣer wexxam yettru-yas, yenna-yas: "Ttxil-k efk-iyi-d afus n lemɛawna, d kečč kan i yi-d-iggran uqbel ad qeṭɛeɣ layas." Imla-yas tadyant-is amek ay teḍra deg tazwara alma d taggara, yerna isɛellem-it s lmut n baba-s. Dɣa ameddakel-nni n baba-s d argaz d wawal, d aḥnin, d anifi, d afenṭazi, ur yettu ara lxir i yellan gar-as netta akked baba-s. Inna-yas: "Ur ttaggad a mmi-s i umeddakel, atan ad k-d-fkeɣ afus ad k-ɛiwneɣ. D acu kan, ilaq ad tuɣaleḍ d amdan, ur ttuɣal ara ɣer tidak-ik. Atan ihi ad txedmeḍ ɣer ɣur-i, deg uzekka d asawen ay tettɛassaḍ taḥanut, deg ṣṣbeḥ ar leɛca ad tettaɣeḍ ad teznuzeḍ, arma yeṭṭef-ik yiḍ ad tenseḍ din deg tḥanut yakan, din ara teṭṭseḍ. Asmi ara tessiwḍeḍ ayyur ad k-d-xellṣeɣ imir. Ḥrec a mmi f iman-ik, cbu deg baba-k. Baba-k ad s-yeɛfu Rebbi yerḥem, ar d argaz lɛali, ur ttettuɣ ara lxir-is." Win imir yefreḥ nezzeh nezzeh, ira yessuden-as aqerruy-is, icekkeṛ-it. Azekka-ya taṣebḥit yekker-d ssin ssin, yeṭṭef abrid-is ɣer tḥanut ad iqdec. Dɣa deg wass ɣer wayeḍ ibda ilehhu-d kra kra, yettaf iman-is. Akken, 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 lemmi d yiwen wass isla belli tella terkebt ɣer tnezruft. Lqafla n ttejjar ara iruḥen ɣer ṣṣeḥra ad d-awin ttmer. Idda did-sen, ruḥen deg 10. Ddan, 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 armi wwḍen ɣer tlemmast n ṣṣeḥra, ddunit Rebbi teqqeḥqeḥ. La ccjer, la ḥjer, anagar ṛṛmel. Ur ɛlimen ara kan lemmi sen-tezzi temjiwect. Aḍu-nni n ṣṣeḥra i d-ittawin akken ṛṛmel d azeggaɣ, icelṭ-asen udmawen-nsen, iɛma-yasen asekkud-nsen, iseɛreq-asen iberdan. Qqimen akken imir iṭij izelf-iten, la amečči la tissit, ur ẓrin aniwa abrid ara d-awin. Qqimen kumbren kan dinna lammi tɛedda kra n teswiɛt, yers-d uɣebbar-nni akked ṛṛmel-nni, tban-asen-d f lebɛid ttejra n ttmer neɣ tazdayt, uzzlen ɣer ɣur-s ad ddarin ddaw tili-ines. Qqimen imir dinna lammi steɛfan, kksen akk ɛeyyu-nni, ikker issawel-d mmi-s n Si Muḥend. Inna-yasen: "Ay aytma, ma neqqimet kan akka ur d-nexdim kra, atan ad nemmet akk, yiwen ur d-ittegray zzi-neɣ. A ṣṣeḥra tewɛer. Meqqar awah awen-iniɣ, qqimet dayi, nekk ad sebbbeɣ ad ruḥeɣ ad ssutreɣ ma ad afeɣ kra n lbir n waman ad nessu, ad nernu ad nessired, neɣ wissen ad mlaleɣ d ḥedd imsebriden isbedden aqiṭun, ad ɣ-ssensen, ad ɣ-sellken." Widak qeblen, nnan-as: "D ṛṛay yelhan, ruḥ ad yili Rebbi did-k." Iteddu, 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 igezzem igidan neɣ idurar-nni n ṛṛmel deg ṣṣeḥra, iṭij isruɣa, tidiwin ṭṭerricent, lammi dayen fsin ifadden-is, yuɣal ittmurrud, iteddu f tgecrar. Mi yessaweḍ ibedd f yixef n yiwen igidi kan, tban-as-d f lebɛid kra n tzegzewt akka n yimɣan. Nis imɣan ttemɣayen-d s waman. Ifreḥ imir nezzeh. D ayen i s-d-yefkan afud, iɣṣeb tiqudimin-is i wakken ara yewweḍ ɣer waman. Idda, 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 lammi yewweḍ ɣer dinna. Ama lxir-is, lferḥ-is, mi yufa d tidet d lbir n waman. Yufa-d zdat-s sin yemdanen. Yiwen d amɣar d ameqqran d aciban, tamart-is d tamellalt, ibedd-d f rrif n lbir, wayeḍnin d ilemẓi, d ageldun, d mmi-s ugellid neɣ mmi-s n sselṭan, illa yettṣeyyid tiɣzalin deg tnezruft neɣ deg ṣṣeḥra, lammi s-yeɛreq ubrid, yufa-t umɣar-agi. Xerṣum yerra-d fell-asen sslam, ssutren deg umɣar-nni ad sen-d-ifk ad swen tiqqit n waman. Dɣa lbir-nni yebna yesɛa tawwurt, tawwurt-nni tsekkeṛ s tsarut, tasarut-nni deg ufus n umɣar-nni. Yenna-yas umɣar-nni: "Ur wen-d-ttakeɣ ara ad teswem alma terrim-iyi-d f yiwen useqsi." Nnan-as: "Aha seqsi." Yenna-yasen umɣar-nni, yenna-yas: "Bɣiɣ ad ken-sseqsiɣ f rebɛa temsal deg ddunit. D acu akk i d lɛali deg wučči, deg llebsa, d yimdukal akked zzwaǧ?" Izwar ugeldun-nni ilemẓi yerra-yas-d. Yenna-yas: "A baba amɣar, i lɛali deg wučči, d aksum aleqqaq, d lxeḍra d seksu arqaq, d lfakya taẓiḍant am tteffaḥ d ṛṛemman d ugaz akken iɛelleq. Ma d llebsa ay d lɛali d leḥrir d ddheb iberreq. Ma deg yimdukal ay d lɛali deg-sen, d wid d wacu ara tessiwḍeḍ tiɣimit d ssehra d turart d taḍsa d uneqnaq. Ma yella deg zzwaǧ, ay d lɛali d win izewǧen d yelli-s n sselṭan neɣ d tin akken ifazen deg ṣṣifa ur s-d-icuḥ ara uxellaq." Amɣar-nni ixeẓẓer-it-id, ittaṣ-id ɣur-s s taḍsa-nni westehzi. Nni-as: "Ah, ay tɣaḍeḍ a mmi, atan tettbineḍ-iyi-d waqil ur tjerrbeḍ ara akk ddunit. I win ara ittxemmimen akka, d lmut-is axir n tudert-is." Iberren-d umɣar-nni ɣer mmi-s n Si Muḥend. Nni-as: "Tura d ddala-k, err-iyi-d f useqsi-inu." Mmi-s n Si Muḥend irra-yas-d. Nni-as: "Nniɣ-ak a baba amɣar, ay d lɛali deg wučči d ayen iwejden, ay d lɛali deg llebsa d ayen isetren, ay d lɛali deg yimdukal d wid deg teswiɛt n ḍḍiq ɣur-k ad d-bedden. Ma yella deg zzwaǧ, ay d lɛali d ibki k-iwulfen twulfeḍ, wala taɣzalt ad treggel kečč ad teṭṭafareḍ." Amɣar-nni imir mi d-isli lehdur-agi, ldint-d tewwura n wudem-is, incerreh wul-is, icmumex-d s taḍsa alammi d-yeldi yimi-s. Nni-as: "Allah, Allah, d kečč i d-yezgan deg tririt-ik." Ifka-yas-d imir aman, yeswa alammi yerwa, yerra-d tarwiḥt, iɛawed iseqsa-t-id. Nni-as: "Acu mi yi-d-terriḍ akka?" Mmi-s n Si Muḥend irra-yas-d. Nni-as: "Ih, a baba amɣar, awah ad ak-ḥkuɣ. Lliɣ ttidireɣ deg lxir tixyarin, acemma ur yi-ixuṣṣ. Rwiɣ imir aceyyir deg cci d-iǧǧa baba. Lammi tenneqlab fell-i ddunit, uɣaleɣ ctaqeɣ ula d aɣrum. Dinna i ẓriɣ d acu i yeswa lqut iwejden. Tura ayen ufiɣ d lwajed ad t-ččeɣ, ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ. Asmi ay lliɣ ttceyyireɣ deg idrimen, kra yellan d zzig n llebsa lsiɣ-tt. Lammi d ayen idrimen-iw fuken, lqecc-iw qqerṣen, ɛelmeɣ imir lqecc lɛali d win kan isetren. Asmi ay lliɣ d amerkanti, Ttɣileɣ ɛzizeɣ akk f lɣaci, caṭen-d fell-i yimdukal, uɣaleɣ gar-asen amzun d sselṭan. A ziɣ nekk ṭwiɣ kan am texsi, ččan yakk ayen sɛiɣ d cci, regglen imir fell-i, ur ufiɣ wara yi-d-irefden. Ma la d tameṭṭut d wacu i zewjeɣ, xtareɣ-tt ilmend n ṣṣifa-s. Lammi d ayen tfuk texriṭ-iw texla-yi, terwel axxam baba-s. Dinna i ɛelmeɣ imir ma sɛiɣ ibki d wacu i wulfeɣ, xir n teɣzalt nettat ad treggel nekk ad tt-ṭṭafareɣ. Yenna-yas umɣar-nni: "Allah, Allah, kečč i d tidet trebba-k-id ddunit, tesseqra-k, tesselmed-ak." Yenna-yas imir mmi-s n Si Muḥend i umɣar-nni, yenna-yas: "Tura ttxil-k a baba amɣar, ad s-nefk aman ad isew mmi-s n sselṭan. Ur ilaq ara ad immet s fad zdat-neɣ, aman llan." Yefka-yas-d umɣar-nni imir aman i mmi-s n sselṭan yeswa, yerna-yas-d i mmi-s n Si Muḥend ayeddid yeččur d aman, ad sen-tt-yawi i wayetma-s, i yerfiqen-is yellan ttrajun ddaw tezdayt. Msaɛafen-d akken d tarkabt, uɣalen-d merra imir ɣer temdint. Mmi-s n sselṭan-nni yeẓra-yas-tt i mmi-s n Si Muḥend, yenna-yas: "Akka ɛad txedmeḍ-iyi lxir, d kečč i d-iselken, drus tilaq mmuteɣ deg fad. Atan i d aɣ-d-ttakka awiɣ ad tedduḍ did-i ɣer ssraya, ad k-sṭulteɣ, ad k-fkeɣ uletma, ur tettafeḍ ara i tt-yifen deg leḥdaqa d lefhama." Akka ihi tenbeddal f mmi-s n Si Muḥend, izdeɣ deg ssraya, yuɣ yelli-s n sselṭan akken ur iḥṣi ḥedd. Win i tesseqra ddunit, ɣas ad iɣli, ad iqqel ad ibedd. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n tmacahut-ayini, ssarameɣ tuwem-d deg-s lefhama d tussna d ttejriba n ddunit. Tamacahut n mmi-s ugellid akked mmi-s ufellaḥ. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik ɣef sin igerdan neɣ sin lwacul d imdukal, yiwen d mmi-s ugellid neɣ mmi-s n sselṭan, ma d wayeḍ-nni d mmi-s ufellaḥ. Dɣa mezgen-d nezzeh nezzeh, dima lwaḥi ay ttɣamayen, ay ttemsaɛafen, deg tejnant n ssraya ay tturaren. Mmi-s ugellid-nni ɣas akken yesɛa ccan ɛlayen, lameɛna d lmuḥal ad ittkebber f mmi-s ufellaḥ-nni. Amzun d aytmaten neɣ ugar, dima dduklen ur ttemfaraqen. Gar-asen anagar taḍsa n ccraḥa d wawal aẓidan, deg leɛmer tuhen iẓra yiwen nnuɣen neɣ msefqaɛen. Wwin-tt-id akken deg wasmi llan d imeẓyanen, lammi d asmi d-imɣuren uɣalen d irgazen. Ihi a sidi n baba-inu, lammi d yiwen wass, iwwi-d Rebbi tagnit anida tadukla-yi ad tesɛeddi akayaḍ, ur tettkemmil ara kan akken mebla uguren, mebla ajerreb. Dɣa ffɣen lwaḥi, ruḥen ɣer teẓgi ad d-ṣeyyden akken i yuɣen tanumi. Ddan, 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 lammi ɛyan, ufan-d yiwet n ttejra d tameqqrant teččur d ifer, qqimen ad sgunfun ddaw utellig-nnes. Xerṣum staḥlan tiɣimit, ttmeslayen, ttemseḥkun, kra kra lammi sen-d-yusa nuddam tewwi-hen tnafa yiṭes. Lammi saxen kan, mmi-s ufellaḥ-nni yewwi-yas-d Rebbi deg targit neɣ deg lemnam, amzun yesmuqul deg snat n tetbirin, rsent-d f yicig n ttejra-nni, bdant ttmeslayent wagar-asent. Tekker tenṭeq-d yiwet deg-sent, tenna-yas i tayeḍ, tenna-yas: "Allah, ya Rebbi, Allah, mmi-s ugellid meskin yettɣiḍ, drus i s-yeggran kan ad immet. Ad s-tettwinefk lehdiya d taqedduḥt n tamemt deg-s ssem, ad ičč deg-s kan d tin ara yawin lemniyya-s. Ma iqedder Rebbi yeslek, ur immut ara s ssem-nni n tamemt, ur tettezzi ara fell-as ddurt daɣen, ad s-d-ittwanefk uɛudiw ad t-irkeb, ad t-id-isseɣli, ad t-ineɣ. Ma iqedder Rebbi yeslek daɣen tikkelt nnaṭnin, ad tezzi fell-as ddurt, d ass n tmeɣra n zzwaǧ-is, ad d-ikcem uzrem annect-ilat ɣer texxamt-is, ad t-iqqes dinna ad immet." Tekker terra-yas-d tetbirt nnaṭnin. Tenna-yas: "Lameɛna win ara d-inebbhen mmi-s n sselṭan ad t-isseɛlem f tlata twuɣa i d-iteddun ɣer ɣur-s, atan ad iqqar ugerbuz-is neɣ lǧetta-s, ad yuɣal d aẓru neɣ d ablaḍ s ṭṭul n tudert-is." Ihi tɛedda teswiɛt kan akka-yi, ukin-d neɣ d-kewlen deg yiṭes sin yimdukal-nni, mmi-s n sselṭan akked mmi-s ufellaḥ. Mmi-s n sselṭan mi d-yuki acemma ur yelli, mala d mmi-s ufellaḥ-nni, yedkul-d kan yewwi-d targit-nni d arjuj n wallaɣ-is, yessejbaw ismuqul d asawen ɣer ttejra. Iẓra-d imir snat n tetbirin-nni, rsant f yicig n ttejra swaswa akken i tent-iwala deg targit. Oh, iqqim iḥbes uqerruy-is, yewhem deg iman-is, yenna-yas: "D acu d wa, d acu d akka? Dkewleɣ-d neɣ mazal-iyi ttarguɣ?" Xerṣum deg wass-nni ur yufi iman-is, kul ass netta d anezgum akked uxemmem. Dɣa ma yenna-yas-d i umeddakel-is inebber-it f tlata twuɣa ara yeḍrun did-s, d agerbuz-is neɣ lǧetta-s ad yuɣal d aẓru, d ablaḍ s ṭṭul n tudert-is akken i d-nnan yetbiren-nni deg targit, ma la yessusem ur s-d-yenni ara, yiwet kan deg tlata n twuɣa-nni ad ḍrunt d umeddakel-is ad immet. Iqqim akken imir ul-is yerḥa, deg yiḍ iṭes fell-as yenza, ur iẓri aniwa abrid ara d-yawi. Aruḥ, tɛedda teswiɛt-nni, deg ussan-nni yakan, mlalen-d sin yemdukal-ayini deg turtit n ssraya n sselṭan. Qqimen ttmeslayen, deg teswiɛt ɣer tayeḍ ad ttqeṣṣiren, ad ttmuten s igesturen, s lesyuf neɣ ad ttemɣṭalen. Kra kan akka ad tejbed fell-asen tselṭant, yemma-s ugeldun-nni, tewwi deg ufus-is taqedduḥt n tamemt d tameẓyant. Lammi tewweḍ ɣer mmi-s tefka-yas-tt-id. Tenna-yas: "Ha-tt-a a mmi, tusa-yak-d d tarezzift neɣ d lehdiya sɣur yiwen wergaz dagi temdint-ayi-nneɣ." Mmi-s ufellaḥ-nni mi tt-id-iwala akken kan icreɛ allen-is teldi tɛebbuḍt-is seg ddhican. Yenna-yas deg wul-is: "A ziɣ akka, a ziɣ ayen walaɣ deg targit-nni d tidet." Iqqim imir-in iḥeyyer amek ara ixdem. Ma yessusem ur s-d-inni ara, ur t-id-inebbeh ara, ad ičč deg tamemt-nni ad immet, netta d ameddakel-is ɛzizen fell-as ur t-iheggun ara. Dɣa ma yenna-yas-d, netta ad iqqar ad yuɣal d aẓru s ṭṭul n tudert-is, iḥṣel imir amek ara ixdem, akken ixdem maca akken. Ihi mmi-s n sselṭan, iger afus-is ad d-iṭṭef taqedduḥt-nni n tamemt i s-tewwi yemma-s. Akken kan i ira aḍad-is ad t-ibbeɣ deg tqedduḥt-nni n tamemt ad t-iɛreḍ kan, mmi-s ufellaḥ-nni ur t-iǧǧi ara wul-is. Iddem-d agestur-is neɣ asekkin-is kan, ittekka ɣef tqedduḥt-nni n tamemt yebḍa-tt d iceqfan, tamemt-nni twezzeɛ-d ɣer lqaɛa texleḍ deg wakal d ayen ur tettwaččay ara. Mmi-s n sselṭan imir inneqlab wudem-is ittizwiɣ ittiwriɣ deg lefqaɛat. Yenna-yas: "Iwacu? Iwacu i yi-terẓiḍ?" Mmi-s ufellaḥ-nni yessusem kan ur izmir ad d-irn awal. Ageldun-nni imir ibren-d fell-as udem-is s zzɛaf, d acu kan iṭṭef deg iman-is ur s-d-inni ara awal n diri, yuɣal-d ɣer ssraya-nsen. Mmi-s ufellaḥ-nni daɣen ibren-d s tuɣalin ɣer wexxam-is, tberred-as mi d-imenɛ ameddakel-is deg lmut. D acu kan, inneḥcam deg wayen ixdem, issaram kan ad s-yeɛfu ɣer zdat ur ittaṭṭaf ara zzi-s taɣennant. Xerṣum ɛeddan kra wussan, tezzi-d ddurt, mmi-s n sselṭan yettu tadyant n tamemt-nni, iceyyeɛ ɣer umeddakel-is mmi-s ufellaḥ-nni ad d-yas ɣer ssraya-s isameḥ ad uɣalen akken llan. Ihi mmi-s ufellaḥ-nni daɣen deg tama-ines yefreḥ mačči drus, yusa-d ɣer ɣur-s s taḍsa n ccraḥa. Lemmi d-yewweḍ mlalen, msalamen, mrebbaɛen, msamaḥen, uɣalen akken llan amzun acemma ur yeḍri. Dɣa qqimen akka kra n cwiṭ ttmeslayen ttqeṣṣiren. Taswiɛt kan mmi-s n sselṭan-nni yeẓra-d baba-s s yiman-is iteddu-d ɣer ɣur-s, izzuɣer-d s ṣṣrima deg ufus-is yiwen uɛudiw d acebḥan d axlaf. Oh, ansi d-ikka uɛudiw-ayini? Irwa asmuqel deg-s, yufa ur sɛin ara akk am zzig-nni. Lemmi d-iwweḍ zdat n mmi-s, yenna-as: "Ha-t-ay uɛudiw ay a mmi, yusa-yak-d d tarezzift, d lehdiya, sɣur ugellid n tmurt leflantiya." Mmi-s ugellid-nni yefreḥ s yes, iɛjeb-as. Ma d mmi-s ufellaḥ-nni, yedhec, inneɣna wul-is fell-as. Immekta-d daɣen targit-nni, iẓra belli d aɛudiw ara yawin lemniyya-s. Meɛna amek ara ixdem? Ma yenna-yas-d ad yuɣal d aẓru, ma yessusem ad immet umeddakel-is. Ihi mmi-s n sselṭan-nni irwa asmuqel ɣer uɛudiw-nni. Iɛedda iheyya-d iman-is ad t-iɛreḍ ad t-irkeb ad d-izzi kra seg-s. Mmi-s ufellaḥ-nni ur illi ara bxir, iddefdef wul-is ur t-iǧǧi ara. Iɛedda s temɣawla yerɣ lmeccayb-is iɛellqen ɣef tayet-is, yewwet-it s yiwet n tneccabt imken-it deg tlemmast n wul-is, iɣli immurṭes. Mmi-s ufellaḥ-nni ibedd iggugem, jemden idammen deg lbaden-is, ma d sselṭan akked mmi-s rehjen, yenneqlab wudmawen-nsen deg lefqaɛat. Qqimen wehmen amek akka-yi, rwan-d leɛyaḍ fell-as. "Iwacu i tt-tenɣiḍ? Iwacu? Iwacu? S leɛqel-ik i telliḍ neɣ thebleḍ?" Mmi-s ufellaḥ-nni yessusem kan, iggugem ur d-inni awal. Yak teẓrim akk iwacu. Xerṣum sselṭan-nni s iɣil i yeṭṭef deg iman-is. Zeggaɣit wallen-is, iberru-d i tkufta deg imi-s, nni-as: "Ffeɣ seg ssraya-inu, ur k-sekdent ara wallen-iw a yiwen n ccmata. Meɛna ruḥ, tesɛiḍ zzher imi d ameddakel n mmi. Tilaq ḥekmeɣ fell-ak ad tettwiɛelqeḍ s temrart." Mmi-s ufellaḥ-nni imir ibren-d udem-is akken s usḥanzu, isserx i wallen-is, ibra-d i icuṭaṭ-is. Iɣaḍ-it lḥal imi ur izmir ara ad hen-d-issefhem i wacu mi yexdem akka. Aruḥ, tɛedda teswiɛt-nni, tezzi-d ddurt nnaṭnin, yendeh uberraḥ deg temdint i tmeɣra n mmi-s n sselṭan. Dɣa baba-s iɛelli imensi n lɛali, iwwi-d iṭebbalen, iɛreḍ merra medden ad d-asen ad ḥeḍren i lferḥ n mmi-s. Mmi-s n sselṭan iṭall akka ula akka, iḥuss lḥaǧa txuṣṣ-it. Immekta-d d ameddakel-is n temẓi i ixuṣṣen ur d-yeḥḍir ara. Lḥaṣun ur t-iǧǧi ara wul-is ad isɛeddi lferḥ-is mebla ma yeḥḍer umeddakel-is ɛzizen fell-as. Iɛedda yerra ɣef rrif zzɛaf yellan gar-asen, indeh i yiwen deg iqeddacen n ssraya-nsen, iceyyeɛ-it ad d-iɛreḍ ameddakel-is mmi-s ufellaḥ, i wakken ara icerrek did-s lferḥ n tmeɣra-ines. Ur iɛeṭṭel ara iḥḍer-d ɣer uxxam n sselṭan, isɛed-as zzwaǧ-is, ifreḥ s tmeɣra-ines mačči drus. D acu kan, mmi-s ufellaḥ-ayi immekta-d daɣen tameslayt n tetbirin-nni i iwala deg targit-is. Iẓra belli iḍ-nni n tmeɣra ad d-ikcem uzrem ɣer texxamt-is, ad t-iqqes, ad immet din. Iɛella anezgum d ameqqran amek ara ixdem. Snat n twuɣa iɛeddan, yufa-yasent-id tifrat amek i t-id-isellek. Lameɛna tura amek ara ikcem ɣer texxamt n yesli d teslit ad yerr iman-is gar-asen? Annect-a d ayen i iweɛren nezzeh, laxaṭer ma yettwaṭṭef, ad tt-ixelleṣ s idammen-is d terwiḥt-is. Yenna-yas deg wul-is: "Ɛfan-iyi yakan sin iberdan, tikkelt-a wellah ma ḥsiɣ ad yeɛfun ma ttwaṭṭfeɣ." A kra itetten inebgiwen, a kra yekkaten iṭebbalen, iceṭṭḥen iceṭṭaḥen, mmi-s ufellaḥ netta meskin yesnuzgum kan amek ara ixdem ad d-isellek ameddakel-is. I akka, i akka, ixemmem, ixemmem, iqqel yezma awal-is, ad d-isellek ameddakel-is ɣas alukan ad isebbel tarwiḥt-is. Ihi deg tmeddit n wass-nni, yeǧǧa imeɛraḍen dhan akked cceṭḥ d ṭṭbel irdex, yuker-d iman-is deg lɣefla iɛessasen-nni n ssraya, ikcem ɣer texxamt n yesli. Ismuqul akka ula kan d ar iffer, iɛedda ikumber ddaw srir, ajenwi deg ufus-is yettraǧu deg uzrem aweqt ara d-yaweḍ. Iruja, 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 armi d ayen yeqqers ṭṭbel, yefra wurar, bdan inebgiwen ttruḥun, tteffaɣen, ttuɣalen ɣer ixxamen-nsen. Ata yesli d teslit kecmen-d kkan-d tawwurt ɣer texxamt-nsen. Urɛad ur ssersen iman-nsen ad qqimen kan, ata yekcem-d uzrem d aberkan annect usemrar, allen-is ceɛɛlent. Iḥun Rebbi yeẓra-t-id mmi-s ufellaḥ-nni, tuɣ d netta i d-iɛuss. Win imir isenser-d ajenwi-ines, itteddu ad ittekki fell-as kan, azrem-nni yerwel inerfeɛ. Sebḥan Llah, ansi akka? Ay, deg lexber, lammi d-yufa iman-is mmi-s ufellaḥ-agi deg tlemmast n wawnes n texxamt n yesli d teslit, ajenwi deg ufus-is. Taswiɛt kan tṣaḥ teslit-nni s leɛyaḍ s ṭṭul ugerjum-is. Tettɣil d nuni i d-iqsed ad hen-izlu s ujenwi-nni. Mmi-s n sselṭan daɣen idhec, iṭall-d ɣur-s kan, iɛqel-it, yufa wayi d ameddakel-is, ajenwi deg ufus-is. Nni-as: "D acu i k-d-iwwin ɣer da? D acu n ccɣel i tesɛiḍ da?" Winna yeṣmek kan, yessusem, ur yezmir d acu ara d-yini. Iɛedda indeh mmi-s n sselṭan ɣer iɛessasen n ssraya ad d-asen, yedda-d akken did-s baba-s amzun yečča rraj deg lefqaɛat. Nni-as: "Mazal tetteẓẓiḍ f uqerruy n mmi ay aqjun? Irḥem baba-k, d acu i k-d-iwwin ɣer texxamt n mmi deg lweqt am wayi?" Winna meskin yessusem, yettarra-tt kan ɣer daxel. Iɛedda inna-yas sselṭan: "Txedmeḍ tadyant tamezwarut, sumḥeɣ-ak. Tɛawdeḍ-as tis snat, sumḥeɣ-ak. Ma d tura tis tlata, txedmeḍ tadyant tameqqrant, ur k-ttsamaḥeɣ ara." Indeh-asen i yiɛessasen-nni-ines, inna-yas: "Qqnem-tt, tegrem-tt ɣer lḥebs, azekka neẓra amek ara s-nexdem i wudem ur nettneḥcam." Xersum usiǧǧu-s ixellef s uqemmuc-is, lexber iffeɣ i ssraya, ikka-d akk ddunit ttmeslayen akk fell-as medden. Mmi-s ufellaḥ-nni meskin iṣber, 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 awah, yufa d ayen ur izmir ara ad yawi wul-is. Inna-yas deg wul-is: "Awah, ur itthenna ara wul-iw alma nniɣ-d tidet. Ula alma nniɣ-asen d ayen illan, bɣan imir ad yamnen neɣ ur yettamnen ara, ur xuṭeɣ ara." Inṭeq imir issawel-d. Inna-yas: "A sidi sselṭan, suref-iyi ad k-d-mleɣ tidet amek tga. Mmi-k ayi d ameddakel-iw ɛzizen fell-i deg wasmi nella d imeẓyanen, yak d ayen i teẓriḍ mačči d tuffra." Imla-yas-d imir targit-nni i s-d-yusan akken asmi ṭṭsen ddaw ttejra netta d mmi-s. Iɛawed-asen d acu i d-nnan yetbiren-nni f umeddakel-is, belli atan ass-a s lhedya d tamemt deg-s ssem ad tenɣ-it. Ma yeslek deg-s, ad s-d-yas uɛudiw daɣen d lhedya, mi ara t-irkeb ad t-id-isseɣli ad t-ineɣ. Ma yeslek deg-s daɣen ur immut ara, atan ad s-d-ikcem uzrem ɣer texxamt-is deg yiḍ n tmeɣra n zzwaǧ-is, ad t-iqqes, ad t-ineɣ. Nni-as: "Ssusmeɣ ur d-nniɣ ara, lxaṭer yusa-yi-d deg targit-nni, ma ssufɣeɣ-d lexber ad uɣaleɣ d aẓru s ṭṭul n tudert-iw. Tura terra-yi tmara ad d-ssiwleɣ ad d-iniɣ tidet. Ha-tt-an nniɣ-awen-tt-id." Akken kan i d-ifuk awal-ayini, din din mmi-s ufellaḥ-nni yeqqur ugerbuz-is, yuɣal d aẓru deg lqaɛa. Kra n cwiṭ daɣen kan, sin iɛessasen n ssraya-nni ahna kecmen-d s tazzli, ssawḍen-as-d lexber i sselṭan, nnan-as: "Hat, hat a sidi sselṭan, atan nufa azrem annect-ilat d aberkan deg lejnan-ik, nenɣa-t-id, negzem-it d leqraṭi." Kra wi iḥeḍren dinna iqqim yewhem, yedhec, ur uminen ara ayen ẓrant wallen-nsen. Ma d mmi-s n sselṭan, mi yefhem tadyant amek tga, indem nezzeh nezzeh, ur tewwit ara ddunit. Yuzzel ɣer uẓru-nni ilan akken d ameddakel-is mmi-s ufellaḥ, issekna ɣur-s, iṭṭerṭeq s imeṭṭawen, iẓri-s yeɣleb leḥmali. Ini-as: "A ziɣ akka ay ameddakel-iw aɛziz, kečč tsebbleḍ-d tarwiḥt-ik ɛla jal-iw, nekk i ttɣileɣ deg-k ccer." Deg yimir-nni netta ɣer uẓru-nni kan i itezzi, iguma s iṭixxer deg tiget n nndama. Iruḥ, lammi ɛeddan akka kra wussan, mmi-s n sselṭan idaq wul-is, iffeɣ s uɛudiw-is ɣer teẓgi, ad ibbuḥra, ad ikkes lxiq, ad ikkes f wul-is. Ihi idda, idda lammi yeɛya, imekta-d ttejra-nni anda qqimen akken steɛfan netta d umeddakel-is mmi-s ufellaḥ-nni, anda s-d-tusa akken targit-nni. Ihi ikemmel abrid-is, issutur fell-as lammi tt-yufa. Iṭer deg uɛudiw-is, iqqen-it ɣer ttejra-nni, isenned imir ɣer utelli-ines ad isgunfu, ad isteɛfu, iruḥ zi-sent imir deg ttexmam, ittmektay-d ayen iɛeddan, lammi tewwi-t tnafa n nuddam. Taswiɛt kan yewwi-yas-d Rebbi targit swaswa am targit i s-d-yusan i umeddakel-is mmi-s ufellaḥ. Iẓra-d amzun snat n tetbirin rsant-d ɣef ttejra-nni, yiwet d taberkant, yiwet d tamellalt. Tessawel tberkant-nni, tenna-yas i tmellalt-nni. Nni-as: "Atan mmi-s ufellaḥ-nni yesseɛlem mmi-s n sselṭan s twuɣi d-iteddun ɣur-s, tura atan dayen yuɣal d aẓru." Terra-yas-d tetbirt-nni tamellalt. Tenna-yas: "Lameɛna ddwa n mmi-s ufellaḥ-nni attan deg idammen-im. Ma yella nɣan-kem, ṭlan-as idammen-im i uẓru-nni, ad d-yuɣal mmi-s ufellaḥ-nni akken illa." Tɛeyyeḍ-d fell-as tetbirt-nni taberkant. Tenna-yas: "Susem, lethu d iman-im kan. Ulac d acu ara yettmennaḍ mi tmennaḍ lmut." Taswiɛt kan yekker imenɣi gar-asent, yuqeɛ-itt usrefref s iferfaren-nsent, ttḥerriken icigwan akked iferran n ttejra-nni, d aya i d-isekkren, i d-isdekwen mmi-s n sselṭan deg yiṭes. Deg ddhica n ṣṣut-nni akked tugdi deg targit-nni, iṭell akka d asawen, iẓra-d snat n tetbirin, taberkant d tmellalt. Nni-as: "D acu d wayi? D targit tayi neɣ d tidet?" Iɛedda isenser-d nneccayb-is, iweddef-it ɣef tetbirt-nni taberkant, iceyyeɛ-as yiwet n tiyita, yewwi-tt-id deg lqaɛa. Iddem-itt-id kan yuzzel-d s uɛudiw-is s axxam, yessuzzel-d idammen-is ɣef uẓru-nni, yuɣal-d mmi-s ufellaḥ ameddakel-is akken yella. Iger-as imir iɣallen, iṭleb zzay-s ssmaḥ, ttrun, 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 lammi ɛyan. Akken daɣen i yefreḥ s yes-sen sselṭan, iṭleb deg-s ssmaḥ. Deg lferḥ-nni, iɛell-asen tameɣra d tameqqrant deg ssraya-ines, sebɛa wussan d sebɛa wuṭan n ṭṭbel ireddex. Ihi tamacahut-agi, newwi-tt-id ɣef tdukla i yebnan ɣef tidet d ṣṣfa n wul, ɣas akken d axeyyel kan ur teṭṭer ara s tidet, lameɛna teččur d lemɛani i yebɣan ad imeyyez. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen-nneɣ ad ten-ixzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Aḥeddad n lqalus. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tamacahut n tikkelt-agi, d tadyant yeḍran s tidet zik-nni deg tmurt n Leqbayel. Yuder-itt-id Lmulud n At Mɛemmer, ad as-yeɛfu Rebbi, deg udlis-is imi isemma Les Poèmes kabyles anciens, isefra n Leqbayel iqburen. Inna-k taddart n Lqalus tura dayen trab tenger. Tezga deg temnaḍt n Ɛin Lḥemmam neɣ Micli, tɣiwant Iferḥunen. Qqaren-d asmi mazal-itt tbedd, yella deg-s yiwen uḥeddad mechur yesɛa cci, yerna ɣur-s tameṭṭut tzad deg ṣṣifa. Yiwen wass, qqimen akka kra yergazen deg tejmaɛt ttmeslayen. Yenṭeq yiwen deg-sen, dɣa argaz ay d-ineṭqen akka-yi d bu tḥilat d yir amdan. Nna-yasen: "Lemmer ad ay-tcehdem, ad s-kkseɣ i uḥeddad tameṭṭut-is." Nnan-as: "Oh, d acu i k-yuɣen akka? Yeɛni s leɛqel-ik ay telliḍ?" Inna-yasen: "Ɛahadet-iyi kan ay tefkem awal ur yi-txeddɛem ara, ay tcehdem, ad teẓrem s wallen-nwen." Widak imir gullen-as, nnan-as: "Alma nella-d d inagan." Win imir iruḥ ɣer tejmaɛt n ccreɛ, irra-d fell-asen sslam, inna-yasen: "A tajmaɛt n lxir." Inna-yas: "Atan sliɣ i uḥeddad n taddart ibra-yas i tmeṭṭut-is tlata fi tlata. Yak deg ccreɛ win ibran i tmeṭṭut-is tlata iberdan ikkes-as-tt, tennebra s tidet. Ihi daɣ d ta tura, aql-iyi nekk i bɣiɣ ad tt-aɣeɣ." Nnan-as: "Awah, d lmuḥal." Irra-yasen-d, inna-yasen: "Amek akka d lmuḥal? Nekk d ayen ẓriɣ s wallen-iw yerna ḥeḍren medden." Rran-as-d, nnan-as: "Ma la d tidet ḥeḍren medden, awi-yaɣ-d inagan." Iɛedda iruḥ ɣer widak d wacu imsefham akken deg tazwara, iwwi-hen-d ɣer tejmaɛt. Lammi d-wwḍen, cehden-d s ẓẓur ur ugaden ara Rebbi. Tajmaɛt tebra-yas i tmeṭṭut uḥeddad, ssin akkin yuɣ-itt urgaz-nni bu tḥilat. Ladɣa bu tḥilat-agi, netta akked terbaɛt-is, mazal ttezzin f uqerruy uḥeddad-nni meskin, lammi s-kksen ula d tiferkiwin-is neɣ akal-is akka daɣen s tḥilat. Xerṣum deg taddart-nni Lqalus, tella dinna yiwet n temɣart teggra-d iman-is ur tesɛi ḥedd. Lammi d-yewweḍ lawan n tefsut, bdan medden tteffaɣen ɣer tferkiwin-nsen neɣ ɣer iɣeggaden-nsen, wa yessusay-d rrbiɛ, wa yessefruray ibawen, wa ikess lmal-is, yal yiwen d acu i iqeddec, anagar tamɣart-nni ur d-neffiɣ ara, ur tettkil ara ad truḥ lexla ad teǧǧ axxam, ulac wara s-t-iɛassen. Txemmem akka cwiṭ, tɛedda truḥ ɣer uḥeddad tettru-yas, tenna-yas: "Wellah ar bɣiɣ ad ruḥeɣ lexla ad cejbuɣ wakal-iw, lameɛna ur ttkileɣ ara ɣef uxxam. Ttxil-k ma tesɛiḍ akka kra n ttawil ara s-tɛelleḍ i tewwurt-iw ad tt-tsekkeṛ deg tama n berra." Tenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad m-d-ɛelleɣ ttawil." Tin imir tencerreh, tenna-yas: "Aha, lukan ay txedmeḍ akken a mmi, lxir-ik ur t-tettuɣ ara." Tenna-yas: "Ad m-xedmeɣ tasekkurt ad tt-sekkiren deg tama n berra." Ladɣa di lawan-nni, tiwwura n medden merra ttsekkiren-tt deg tama n daxel kan, ur ttsekkiren-tt ara deg tama n berra. Ihi mi s-tt-id-ixdem, tamɣart-nni tettsekkir tawwurt-is, tettruḥu ɣer lexla tettkel. Lemmi d-rran lwelha ɣur-s medden, walan-tt mi tettsekkir tawwurt-is deg tama n berra tettruḥu ɣer lexla, ttazzalen-d akk uḥeddad-nni wakken ara sen-d-ixdem akken ula d nuhni. Imi d netta kan i yellan issen ad ixdem zzeg n tsekwarin-agi. Acḥal imi d-ixdem, ixdem-d adrim meqqren. Lameɛna mkul win imi ara d-ixdem tasekkurt, ad s-d-ixdem snat n tsura. Yiwet ad s-tt-ifk i bab-is, tayeḍ ad tt-iǧǧ ɣer ɣur-s. Akken akken, armi d yiwen wass, amesbaṭli-nni akked tmeṭṭut-is txuṣṣ-iten tmes. Iɛedda yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ruḥ ad ɣ-d-tawiḍ kra n tmes ɣer uḥeddad." Tameṭṭut-is terra-yas-d, tenna-yas: "Lameɛna s wani wudem ara t-qableɣ? Yak teẓriḍ, tɛelmeḍ d acu yellan wagar-aneɣ." Yerra-yas-d urgaz-is, yenna-yas: "Nniɣ-am ddem aceqquf truḥeḍ." Dɣa argaz ma yenna-d awal d awal-is. Teddem aceqquf truḥ. Lemmi tewweḍ ɣer uḥeddad, tbedd f imi n tewwurt tegguma ad tqeddem. Aḥeddad-nni iwala-tt-id, yenna-yas: "Qerreb." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "D nekk." Yenna-yas uḥeddad-nni: "Nniɣ-am qerreb-d." Tin terra-yas-d daɣen, tenna-yas: "Nniɣ-ak d nekk, ur yi-teɛqileḍ ara?" Yerra-yas-d uḥeddad-nni, yenna-yas: "Ẓriɣ d kemm, qerreb-d." Mi tqerreb tekcem, tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ a bu nekkuẓ?" Aḥeddad-nni yerra-yas-d s usefru. Yenna-yas: "Xeddmeɣ i medden akk lxir, nekk d aḥeddad si Lqalus. Ul-iw ittagem ineqqel, ata di lhemm ur ixuṣṣ. Tuli-d lmeḥna d lmerṭa, afwad-iw ɣer daxel isus. Ad ken-ttreɣ a lawliya, at mraw akked at ɛrus. Aql-i la neǧreɣ azduz, ay at Ṛebbi fket-aɣ afus. Ssin akkin, iččur-as-d aceqquf-is d times, tewwi-t-id tuɣal-d s axxam. Lammi d-tewweḍ, isteqsa-tt-id urgaz-is, inna-yas: "D acu i m-d-inna uḥeddad?" Tin teḥka-yas-d d acu i s-d-yenna, tɛawed-as-d ula d asefru-nni. Inna-yas urgaz-is: "Ah, terriḍ-as daɣen awal i bu tergin." Aruḥ, ttɛeddayen wussan. Ladɣa deg tama-nni n Lqalus, tella yiwet n taddart nniḍen d iɛdawen nutni did-sen, ur d-mmezgen ara maḍi. Acḥal d iberdan i yekker umenɣi gar-asen lammi qrib ad msengren. Ihi iruḥ uḥeddad-agi ɣer taddart-nni, issuter f lɛeqqal n tejmaɛt-nsen, yeqqim did-sen, inna-yas: "Tura ayen yeḍran yid-i teẓrim-tt, teslim-as. Tura ma tebɣim ad awen-zzenzeɣ taddart n Lqalus ad texlumt." Nnan-as: "Amek?" Inna-yasen: "Ilaq kul yiḍ ad tɛassem taddart n Lqalus f lebɛid, ad terrem lbal-nwen ɣer wexxam-iw. Asmi ara twalim taḥeǧǧaǧut n tmes deg ṭṭaq-iw, imir ara tẓeḍmem sslaḥ-nwen." Nnan-as: "Ihi tefra." Ihi yiwen n yiḍ deg wacu i yella waḍu, iɛudd ad issafeg tiqermuḍin. Inna-yas uḥeddad deg wul-is, inna-yas: "D iḍ-ayi kan i iwulmen, bac ṣṣut n waḍu-nni ad iɣleb lḥess nniḍen uḥedd ur ittfiq." Mi yeẓra medden akk ṭṭsen, aḥeddad-nni yekker-d yebda-d taddart si rrif ɣer rrif. Axxam ɣef wacu iɛedda s isekkeṛ tawwurt-is deg tama n berra, ladɣa nenna-d yesɛa akk tisura-nsen. Lemmi i tt-id-isekkeṛ akkit, yuli imir ɣer teɛrict n wexxam-is, iddem-d tadla yeɣlel isserɣ-itt, ittwehhi-d s-yes deg ṭṭaq n teɛrict-is. Mi d-walan iɛdawen n taddart-nni aḥeǧǧaǧu-nni n tmes f lebɛid, uzzlen-d sslaḥ-nsen, ẓedmen-d f taddart n Lqalus. Zzin-as-d mkul idis, sendren-as times, ikemmel-as waḍu yesselḥa-tt, lemmi tewweḍ ɣer ixxamen i d-izgan deg tlemmast n taddart. Ikker imir leɛyaḍ d uẓellaṭ. Mi d-ukin, kkren-d irgazen n Lqalus i wakken ara ḥudden f iman-nsen, ufan-d tuɣ dayen ifut lḥal. Win ara ikkren ad iddem tamekḥelt-is ad iffeɣ seg-s kan ad yaf tawwurt tsekkeṛ seg berra. Tteɣlayen imir yiwen yiwen am izan, deg tiget n leḥmu akked ddexxan, lemmi kenfen merra rɣan. Qqaren-d d tayi d ssebba i yexlan taddart n Lqalus. D acu ara d-nefhem deg tmacahut-agi? Ad neɛlem belli lbaṭel diri-t, akken i diri daɣen win ara t-iɛawnen. Lxaṭer amesbaṭli iɛejjel neɣ iṭul ad ixelleṣ, ad igli imir s wid ifkan afus. Tamacahut n ṣṣadaqa s rrxa. Tayi daɣen d tadyant yeḍran s tidet deg zzman ay wacu nettidir tura. Yiwen wergaz iruḥ ɣer tḥanut n win iznuzan lfakya. Imi yekcem, iṭal merra akka wala akka d acu i yesɛa, isteqsa bab-is f ssuma n lbanan akked tteffaḥ. Irra-yas-d bab n tḥanut-nni, inna-yas: "Lbanan s 40,000, ma d tteffaḥ s 60,000." Akken kan i ttedda s-yin azen-iyi-d, atta tekcem-d yiwet n tmeṭṭut, tameṭṭut-nni yessen-itt bab n tḥanut-nni. Tebda testeqsa-t-id f ssuma n tɛeqqayin-nni, acḥal lbanan, acḥal ččina, acḥal ṛṛemman, acḥal tteffaḥ. Argaz-nni d-ikecmen akken d amezwaru, irra-d lwelha ɣur-s, ifka-d tameẓẓuɣt ad isel i ssuma n tteffaḥ d lbanan, imi d widak f acu isteqsa ma ur s-ibeddel ara. Isla inna-yas lbanan s 10,000, tteffaḥ s 5,000. Tenna-yas tmeṭṭut-nni: "Ihi telha ssuma-yi, lḥemdullah, meqqar azen-iyi-d ad sen-awiɣ i warraw-iw lkilu n tteffaḥ d lkilu n lbanan." Taswiɛt kan argaz-nni d-ikecmen akken d amezwaru tenneqlab seg-s teswiɛt, ittizwiɣ ittiwriɣ wudem-is. Yuli-t-id ufeqqiɛ annect-ilat, iɛud ad iṭṭerṭeq mi yeẓra ssuma i s-d-inni netta d tin i s-d-inni tmeṭṭut-nni mačči kifkif. Akken kan i yetteddu ad d-inṭeq, ad d-immir s uqemmuc-is f bab n tḥanut-nni, win iɣmez-as-d, inna-yas: "Ṣber kan cwi a gma." Issusem imir wergaz-nni yettraǧu. Lemmi d-iwzen bu tḥanut-nni lbanan akked tteffaḥ i tmeṭṭut-nni, txelleṣ-it-id, iṭṭef zzit 15,000, teṭṭef abrid-is truḥ. Yuɣal-d imir ɣer urgaz-ayini. Inna-yas: "Suref-iyi kan a yemma, ur zeɛɛef ara fell-i. Tameṭṭut-ayi ssneɣ-tt, labud d taǧǧalt meskint, yemmut wergaz-is, yeǧǧa-yas-d rebɛa igujilen. D acu kan, d lmuḥal ad teṭṭef ṣṣadaqa n yiwen. Nnif ɣur-s yeṭṭerṭiq. Acḥal d abrid akken ur ḥwiteɣ zzi-s ad s-d-fkeɣ d ṣṣadaqa, tettgama ad teṭṭef alma txelleṣ. Xemmemeɣ, xemmemeɣ amek ara tt-ɛawneɣ mebla ma tḥuss i ddel, neɣ tḥuss tesseɣli deg leqder-is, lammi d-ufiɣ lɛefsa-yini. Ssirxiseɣ-as-d imir deg ssuma n sselɛa, tettaɣ imir s tfenṭazit, teṭṭef deg nnif-is, tḥuss i yiman-is ur tt-terri ara tmara ɣer medden ad temmag d tameddallut. Annect-a a yemma xeddmeɣ-t i arraw d Rebbi, ṭṭamaɛeɣ ttwab-is. Jami ɛawdeɣ-t-id i yiwen almi k-t-id-ɛawdeɣ i kečči, lxaṭer ugadeɣ ad tzeɛfeḍ fell-i, ad teṭṭuneḍ zi ccer. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Tameṭṭut-ayi tettaɣ ɣur-i yiwen ubrid deg ssmana. Wellah, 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 ar kul asmi ara s-zzenzeɣ s rrxa, ar iɣerrem-iyi-d Rebbi ddubel wayen i s-d-ttakeɣ s 10 neɣ kter iberdan. Ikeččem-iyi-d rrezq s ansi ur nwiɣ." Argaz-nni imir yettṣennit kan ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Argaz-nni imir yettṣennit kan ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, yerra uqerruy n ttajer-nni yessuden-it, inna-yas: "Ad ibarek Rebbi deg rrezq-ik, issuli-yak deg txeddimt-ik, deg wayen i txeddmeḍ akka. Semmeḥ-iyi kan a ɣ-ttayma, i tazwara ur ɛlimeɣ ara, tura dayen ɛelmeɣ." Ihi daɣ d tayetma, lbenna n wayen ara txedmeḍ lxir d wayen ara tmuddeḍ i medden, ad s-tḥusseḍ axir n lbenna n wayen ara k-d-ikecmen d wayen ara teṭṭfeḍ. Aṭas ur neɛlim ara i wakken ay ar win ijerrben. Win ur njerreb ara meqqar ad ijerreb. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini, ssarameɣ tugmem-d zzay-s aɛwin irebḥen inefɛen. Ur ɣ-tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.